C'est bon. Washilizi watukufu, kamdungao harumwa ye chaîne Libre des Comores, hama de namna mwonao ye masihu yanu, rilahiki mtukufu kaunga mwonao harumwa ze plateau zahe chaîne Libre des Comores. Haizo ngaridjo mshukuriani wahimsa mwanjia, apvo nge ndo mranize salamu, ka wassalamu alaikum. Usiku wa leo unu rihundru ye bahati no utukufu harumwa le daho lahe chaîne Libre des Comores, ho lahiki mwananyasi mtukufu, nende mwananyasi Mohamed Said Abdallah, ukaunga mumdjuwa uka c'est un homme d'affaires, ukao, wo itibahi tsi ndo tsoka un homme d'affaires, sha woyi candidat harumwa ze élections za gouverneur za unu mwaha unu, en 2024, ukaunga mdjuwa wo situation namna kao de liyo, rihundru ye bahati yo, ukao hazalwa harumwa mdji mtukufu wa Nkobe, harumwa Mbadjini, ukao yo ndo yapvuha, rihundru ye bahati yo, usiku wa leo unu harumwa le daho lahe chaîne Libre des Comores, hau mlahiki, apvo nge ngaridjo mwambiani, nyi wahimlo en direct yapvo, mrudungao, hau partager, ili permettre wananyasi wasa ukao kwadjo hundre bahati waona ze notification, wadje wadjuwe, wadunge émission. Haizo, ngaridjo mshukuriani, no mboreshaleni marahaba, na mpartager ye émission yinu, parce que ndrongoo zindji ngaridjo hambisha pvanu, masuala mendji ngaridjo hambisha pvanu. Nana usiku wa leo unu, renge shabaha shinu, rifanye spécial, yokaya hayina mndru danyu kangena suala, ukao ngudjo kwandza ya pare, ya uzise, ye numéro ngiyo yapvo, ngiyo affiché, hayina mndru ngupvo dju yapvo, hayina mndru ka ngudjo kuwa yandje use. Quel que soit le suala djo kwandza la luzise lahe société, il est temps, ne ze mbwana ziliyo, ne ze enjeux razipva uso, hayina suala ukao mndru djo kwandza luzise, ye numéro ngiyo pvo dju yapvo, ngudjo djo ya pare ya uzise mwananyasi candidat harumwa ze élections za gouverneur. Assalamu alaikum, mwanama mtukufu Mohamed. Alaikum salam, mwanama journaliste, ngeno watrangazadji watukufu. Huri permettre ruboshile marahaba, pvo wakubali o invitation, kaudora utsaha, uliho hudjihundra harumwa passage hunu Ulaya, ha hazi zahaho, hurikubali harumwa le daho la chaîne Libre des Comores, ridje rihadisi lasi nawe, c'est surtout pour la première fois, rihudemande, wadjau, rikanga wandru wadjo djo wapare wauzise suala harumwa wandru wadjo kodunga émission yinu, hurikubalia wadjau, hamba ngawe prêt ya udjibu hayina suala, re masuala yahatru, re masuala yahe Wakomori ukao ndo wadjwandza wauzise masuala, surtout harumwa ze vote ukao ndo zapvira, ukao huka candidat harumwa o gouverneur. Handani ngaridjo hurantsi quelques secondes ule watukufu ukao ndo wadungao, monsieur le gouverneur, ngedje redjei harumwa e masuala yahatru. Mwanama watrangazadji, ndo mbeshani marahaba, nitsudu handani, na sharahare cha ndjia harumwa mnufu. Amfikiri ukaya chaîne yahanyu, wakati windji, yo nde chaîne ikao nakaurumia harumwa ze kampanyi zangu za komasiwani. Apvo ngambeshani marahaba mwana mrumia wakati windji, wa uka pvwadzima na mi nanyi harumwa ze kampanyi. Washilizi watukufu, Maisilamu, ro walo hunu, na nanyi mlo masiwani, kuna djaili yetsu mukao ndo yapvira, kauriti mundru, hufa hatru, rike harumwa le kalima kao, أشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا رسول الله، إن شاء الله. Unandze ketsu mura ifunga, ipvinindro, ritsamihilwa, nomba Mwenyezi Mungu rifeni le kalima dzima la أشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا رسول الله. Na humriani ze salamu watukufu, kwezi watukufu. Ranyi mlo hunu, minhum hundani. Na nanyi ikao nganyi pvondze, minhum wananyasi, ikao ngwao harumwa ize ndrongoo kado zadjiri harumwa ihambu, le djera lahangu minhum. Minhum wanama, wandzani wangu, waho mdjini Singani, ikao waenshi harumwa wakati wa tsumu, waenshi harumwa gogogwa, na wabaka ngami pvwadzima na mi nao, ukaya zapvira pia, tsika pvwadzima na mi nao, tsika zidunga, minhum, mashemeji wangu wa Mtsudje, wakati lonono siku ha leo, kado zadjiri, minhum, harumwa le djera la Hambu, tedjedje harumwa Bangwa, tedjedje Komioni, tedjedje Djumwa Shongo, ezapvira ngasi pvwadzima, ngarombo Mwenyezi Mungu biidhnillah. Riombe ze dua, rihundre shawiri, biidhnillah, la upara, ukao muhundrane shawiri, biidhnillah. Na humombeani, ukao ompango wa leo uke mpango ikao ngatuhundra faida, yaho wana wa Komori pia, nanu wandru wa Komori pia, ya utsongesa djeheli wanama watrangazadji kaonesa, ya utsongesa karende, harumwa wakati undrwadji, utsongese ntsi yatru biidhnillah, ndo wakati wa ladhimu, biidhnillah. Apvo nge marahaba mendji, wanama Chaîne Libre, marahaba mendji wakao ndo rimrishiliyao, bara hunu ro pvondze, marahaba mendji, Mwenyezi Mungu ngudjo djaaliya ripvire mpango mwema, wa hairi, biidhnillah. Wassalamu alaikum. Marahaba, marahaba watukufu, ukao ngamdunga harumwa Chaîne Libre de Comores, hama nde namna ramwambia nuka ngamdjo para mparticiper, muzise hana suala mdjo kandza muzise, surtout ngamonao namna ye situation iliyo, namna ye pays ya plongé harumwa ze crise ziliyo harumwa ye mvua ukao nde, ye miro ukao ngisimo midjini, masuala ndini, masuala mendji ngadjuzisao, ye sirikali yahe mhuu wahe daula Azali Assoumani, ngwadji prépareo na mali itsontsa shiwe henda harumwa investiture, na d'un côté ye midji ngero rawa harumwa miro ya madji, ye sirikali, d'un côté, est-ce que walala wasiwa hau kwadjala siwa na wasaya ngwa harumwa voyage na upashia no henda no hudja, yapvo, no uchapa mapesa na pvo wa Komori, wendji wahao nga harumwa tabu ya miro, ukao ngamonao, ye namna ye midji ya Komori, itabi hao makatanu malaho mendji wa souffre yo, wandru wendji ngwao, wa Komori wendji ukao ngwalilao, ze famille zilo pvondze kasi makini, hezi djiro harumwa ntsi. Hapvo nge ngamdjo para muzise masuala hanyu, ramwambiani, ye invité nge prêt yo kadjibu, woyi candidat wahe ze élections zo gouverneur, ukao nde zapvira, mdjuwe zadjiri, raka zidjahisa, badi kangudjo korambie contraire ba, en tout cas, ngaridjo humratiza yeye, yarambiye ye makswada yahahe ya kwenda candidat harumwa ze élections zo gouverneur, et surtout yarambiye ezadjiri harumwa ze voti, ezadjiri no pvwahindri. Mwanama mtukufu, raha ridjandjia, parce que izo hamba ngizo zele zindji leo, leo pvanu leo, rika hudja, rasi, rawe, ritsambaze mbali. Karamba ritsambaze mbali, rambiye wa Komori, zindji za nyumeni, ukao, karidja hundre bahati rawambia mwanama mtukufu Ahmed, surtout mimi tsikwandza nidjuwe ye objectif yahaho, ya handani handani wakotsaho ni candidat harumwa gouverneur. Quels sont l'objectif? Ewa, mwanama mtrangazadji, minhum, ndo mwambia nuka ya ladhimu, mimi, tsondoshwa bahu kwa tsizo la Mbadjini. Tsizo la Kobe, tatsangu Mkobe, babangu Mdomoni, tsifanye misomo yahangu Fumbuni, hodwa nduzangu, tsisome misomo yahangu Ziwani, hodwa nduzangu, na babangu Mdomoni. Apvo nge, ngwadjaaliya, tsidungo misomo, tsirenge kara za ndzina djau. Tsende zangu 2006. 2006 ikao tsiono eze ndjema zilo hunu. Mwendo zangu, nazi rumie ze akili zahe ezilo hunu kao zike hula, rizirumie. Ohenda, tsunu bahati, mana tsendelea harumwa ye cabinet, wakati Abdul Wahab nge directeur de cabinet, tsirengwa mwana ya ukana mi naye, ya dungana mi naye honisa. Ndizo ndrongo zipvirao. Alhamdulillah, ngwadjela dungwa Abdul Wahab, ende hahundru ze vote, ende président de l'île. Renommé conseiller chargé de la diaspora et de l'investissement et de la coopération décentralisée. Abdul Wahab, ye mandat yahe, hayi, si ye mandat ho hwandza, eze ndrongo zahe daula yahe ntsi zende la ladhimu, Kasisi hatimize mandat rika pvwadzima, ramba ngasi radhi, risiye mandat. No ikao ye daula yende hila ladhimu. Wakati wo, tsiredjei, mana horwa hunu, ngwadjailiya ambishilo marahaba. Mwananyasi ikao yafanya commentaire yapvo. Mana haneshelezeza, ukaya, Mohamed wo nde mndru yabuwa lavage handani Komori. Mbishilo marahaba. Mi nde mndru kweli, c'est vrai, iso kweli. Nabuwa lavage handani Komori Café du Port. Ikao hapvaha, nisubuti nambe ukaya zile karaba lavage leo husema gani? Lavage tu. Ili uka hapvaha, e lavage ilo Komori neze boutique auto, ngizo harumwa, kantsu, takriban ngizo harumwa 15. Yo sadakatun jariya ikao ikantsi, alhamdulillah. Minhum, baada ya cabinet ya Abdul Wahab na kabo, yapvo mi tsika udjiwaza, ndjaka mbarivu, sha tsika usoma. Neno heli ntsi yendisao, neno heli ntsi yendao, neno heli ya upanga ntsi, neno heli ya hangaliya ze structure za daula ilo ziantsi. Risiya pvala, Abdul Wahab hasibu ntsi, ndarumwa ze vote, Abdul Wahab kadjahundra. Wakati ula Ikililu nde yahundra ze vote, nina Mwinyi Baraka. Minhum, Mwinyi hakautsaha wandru harumwa e bavu ya Mbadjini. Ngwadjaila hanipara, haufanya hazi pvadzima na mi naye, hauka conseiller wahe infrastructure. Apvo nge, harumwa ze ndrongoo izo piya, baada ya nike conseiller wa Mwinyi, wa Mohamed Abdul Wahab, ndje nike conseiller wa Mwinyi Baraka Said Soilihi, ndje nike collaborateur wakati Abdul Wahab yaka directeur de cabinet wa raisi wa daula Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, yapvo tsisomo ndrongoo zindji. Ile zantsongesa. Heze maarifa nazihundra apvo. Ne hubadili maarifa kwalo niyahundra apvo. Ne misomo kwalo niyahundra apvo, yantsongesa ukaya mimi nde candidat ya handani. Ya pvili, ntsongesa ukaya ilazimu ema jeunes ngo ningo wakati unu warenge. Mana randzi aux années 75, karitsongosha wandru wadzima, wandru wadzima, wandru wadzima. Nde mana kona ukaya, ikashwa baha, ya ukaya, les élections de la 2023, 2024, za gouverneur, zakantsongesa nende, ya ukaya, ye shababi, ngilazimu ngo ningosi, mashababi ngo ningohi, waunise wake clivage, ya uka karina tsorantsi haini wakati, itsokaya dawala wadzima, dawala wadzima, dawala wadzima, ili ukaya e mashababi warenge wende usoni, wandese ze ndrongoo, ili ukaya waunise mfano wa nyumeni. Mfano wa nyumeni ndau, ukaya, karono hunu siriliu. Haina mndru mkomori yaroha, hata Dar es Salaam. Haina mndru mlo masiwani, lo Dar es Salaam. Utsongo kaza shitswa, baibo, bade dhulumishi. Kadhalika ya djamu. Kadhalika ya dabala hundwa djina. Yo nde mana ikao, ho wandru ikao rakara warifungana sinao wadzima. Raroha rifanya hazi wadzima na sinao. Ho wandru ikao rawahi rakana relation na sinao. Harumwa randzi harumwa coopération décentralisée. Randzu wandru waroha wafanye harumwa ze ndrongoo za mwenje. Randzu wandru waroha wafanye harumwa ze ndrongoo za scolarité. Raka pvadzima. Haonesa ukaya pvanu, ngatoshinda yentsi rikause, pvanu ngatoshinda she isiwa rishendese, ila ladhimu, harumwa période ikao, rikao ruhandza ukaya, harumwa période ya 6 mois. Rikana twama ya uka biidhinillahi. Ika rikane mamlaka, eshe isiwa ndo shikausa harumwa période ya 6 mois, ya utia martaba nyumeni, tsi martaba yandisa 75. Apvo nge, wandru washangaya, namnadje. Mimi ndja parodea. Yapvo, c'est normal. Oh, lange djana. Mimi ndja paro indexe mndru. Sha tsika hwenda, nionesa uka, narende harumwa projet par projet, idée par idée. Wakomori wa choisir. Institution par institution, Wakomori wa choisir. Même hata zi demande ma candidat, uka, narifanye débat par débat, ikao ngodjo onesa Wakomori wa choisir. Tsika zi demande chaîne libre. Même mwana Mohamed. Rizitsaha she ma candidat nga wendji watsu accepter. Zo kweli mkamdja. Ritsaha uka rifanye débat, Wakomori waone. Yo nde mana ritsongesa, si wantru, masababi. Minhum ndami, mana mi nda shababi na kabu. Natsaha, uka rende harumwa ze voti, uka urende renda onise, débat par débat, projet par projet, ikao, Owakomori walio harumwa ze ntsanantsa pia, walio harumwa midji pia, harumwa mabavu pia, ngwadjo shinda wafiki, ili ukaya iyo nde heli ikao ya ladhimu she isiwa shendese, ili uka she isiwa rohe harumwa she izingiri ngodi ngosi, eze fikira za ho zane 76, rizitowe, rende fikira za nyumeni. Mwono, hapvaha, harumwa eze ntsi pia, yo mashababi ila rumao. Mwono Senegal, mwono Tchad, mwono pia harumwa ze ntsi. Tchad, ce n'est pas exemple yo suivre, parce que ngapvo ze conditions yakaudja au pouvoir, mais surtout, mwana Mohamed, udjo tsaha ulese namna dje, parce que ngwandro amba uka, oui, c'est vrai, zo amba izo, nge bidi yo intsi wake développement, développer he, nge bidi mwendo wa nyumeni, taratibu za nyumeni, ili ezisiwa zatru zibasauhe, sauf que ngapvo wandru amba uka, ce n'est pas le moment, ce n'est pas la priorité, parce que ngamdjuwa uka yentsi irengwa otage, izo pia kazino djo réaliser haika ye lo ya buka djaro ha président Azali Assoumani, parce que harenge yentsi otage. E nyi ngarishilao ndo mwana Mohamed, uka ko mwambia nukaya, nyinyi mwendao, ngamwendo mwaremvuza bure, ngamwendo mwa légitimer ze candidature izo za Azali Assoumani ondro hayi. Udjo tsaha urépondre namna dje, wandru wakamba izo mwana Mohamed. Est-ce que, d'un côté, histoire kaidjawanika raison, mwana Mohamed? Mwanama mtrangazadji, nanyi watukufu mrishiliao, nalewane. Kena ukiri, amda ukaya, Nelson Mandela, hamba ukaya la vie, c'est un combat à battre jusqu'au bout. Et les gens en plus qui vous font mal, un jour ils vont regretter. C'est Nelson Mandela kayamba, haito. Yapvo, ngamwandzo nise ukaya, pvanu mndru kashangaye zavira. Parce que, hunu ngariona hunu mangarilio. Mwishele ya ze vote zavira 2016. Mimi tsikapvo, apvo tsiweleza uka mimi tsandisa campagne randzi 2006. Tsandisa siasa randzi 2006. Apvo tsiono ze vote zavira 2016. Rono wandru wakaudjidjusa. Comment ils ont fini? Helo mbaba hanu helo waredjei. Mimi, je nishangaza tsi ndizo. Non, non, tsi ndizo. Ndo mwana mbo ka yentsi nge dhulumishihao hula, adu wandru wangu wadhulumishihao tsena. Yapvo, Komori karitsuhundra, o wandru kwatsuhundra. Ngwaniko mna muhula wa mwezi, hau wa maha, maha miraru wa maha mine, ikao, wo kwatsuhundra, yentsi kaitsuhundra. Yapvo nge harumwa ze vote zavira, karitsuhundra upande, ngandru harumwa ze vote zavira. Sisi, minhum dami, ndjaka uhisi uka ze vote kazahundra harumwa transparence. Uka zitolwa, uka ze vote kazahundra transparence. Mais pourtant mkwambi wone ma opposants, wandru pvanu ngapvo hamba, ma opposants waka, ma contre wako mwambia ukaya, mtsende parce que ngamwendo mwa légitimer ze candidatures izo, parce que ngamdjuwa uka Azali Assoumani, il est spécial wa, pvanu hadisi iyo, wa hiba vote, mwananyasi, izo waka mwambia mwananyasi mtrangazadji. Ye mana apvaha wandru wapvo ka vote, zende ndro, zende na ida bora henda. Wala kudjelewa. Mimi sio. Parce que c'est pas facile comme argument, parce que izo waka uzidjuwa. Pvanu izo nuhambiao mimi ngamdjuwa ukaya, ezavira. Inu, tsi nde zavira wakati ule. Jamais. Hata différence, aba différence, wono ukaya, mimi, minhum hata mi tsamba ukaya. Ngwamba, izinu pur, parce que wono hata ngapvo roho zalawa. Ngapvo roho yalawa, ngapvo makanga yakubaliwa, pvanu heze vote ezavira. Mfiri ukaya ipviri tafauti ya heze vote za 2019. Même hata mwono ukaya wende hata wakati ikao hata ze vote zitolwa, zinatija uzo zidépasse zinatija sha kwadjo zinatija lwaka utowa. Yo ngo shele ono. 16%. Hata zidi wazo. Yapvo, iyo nazo nwambe ukaya. Sisi wo hwenda, même minhum dami hwenda. Tsika use, tsika hwenda, ya ukaya, tsika na twama. Ya ukaya, eze vote zavira mahavira, kata uka eze vote zavira. Ze vote zende zipviri, mimi ndjaka uhisi ya ukaya, eze vote kapvana uka transparence. Oui, mwana Mohamed, je suis désolé, ngamhuredjei. Parce que ntsi convaincu ni réponse yaho. Parce que madena mnambia, mka urépétéwa haina wakati. Du matin au soir, mka hambiwa ukaya, Azali Assoumani, wo ngu mtrionaro hama piège, sha ngamdjuwa zidjo djiri msizoni, ngudjo mwambiani ze candidature zo pia, ngudjo hiba yafanye izo hatru kandza fanye, kamnoshinda mwaneniso. Hata itsongeza mdo kana discours, harumwa nyinyi, tsi ndawe, sha wana, na nyuho wasaya, wandru wambo kaya, Eka haribia, ngudjo nezo ridjo fanya. Kutika kuta ridjo ndja Beit Salam. Izo pia, haizo mwaka hambiwa, ka ngamdjo ibiwa, mwana mama. Est-ce que d'un côté, kamtsi tsaha wa Komori samaha ukaya, wa kumwambiani ukaya, non, msende. Pvanu, ye affaire ya Komori, inu tsi affaire ya ukatsika hwenda hamada pvundru ne shirika langu. Ezi voti zinu, inu ngarandzo rende gérer, rende gérer isiwa. Kamwambo hemba bikano milki na inu gérer usiwa. Ngapvanu mwana mtrangazaji. Inu kaunda, mimi tsika hwenda, hahwenda na gérer isiwa. Ngapvanu mwana masila sana. Ugérer isiwa, yo tafauti na ugérer daula. Mana, ezi lo hindri. Ndo uka wa Komori wadjuwa, wahisi uka ka kweli, uka ze voti ele zapvira, waono ele zapvira. Ezi pvira namnadje, rambi. Waono uka ze voti ukaya, ze voti zivotiwa. Ok. Garde écoute. Wandru wa nde harumwa ze urne, eze PV ziroha, riono ze PV ravotiwa. Eze PV zende, harumwa heli zahenda. Ngapvo wandru waonesa ka ze PV zahao, minhum. Ndami, ikao waonesa uka nga mahala, ikao, zivotiwa mahala mwindji, ikao ze PV zikao urongoa. Yapvo, sikataka uhisi uka ze PV, ngazidjoka urongoa wakati amadu wo, ngwele kudjelewa. Yapvo, kutsuka ntsi, mwana Masida Hassan, wambe ukaya, wa Komori wakaurambia. Karidjadjo djuwa zadjo djiri, katsina pvo kampaka rende. Mimi ndjadjo djuwa zadjo djiri. Kwatsi mpaka tsende. Izo djuwadje. Ikatsi mpaka tsende. Très bien. Ok. Kerenge mwananyasi tsoyi uparo ulo pvanu, suala la mwando yadjo tsaha yalihuzise, yahuzise, ngamdjo mwishilia. Assalamu alaikum mwananyasi mtukufu, ngarongoa sina ndopvi, enga onda hupvi mtukufu. Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mrongoa udanya Yusuf. Nge hunu Nice. Mwanama Yusuf, rangu nde ho Nice, kairi uheze mbapvi le djili, o mwananyasi, invité djo ujibu. Nga, allez-y, Mohamed, ngushile swala la. Naam. Voilà, mais, kana suala na kautanu sewe Mohamed yapvo. Parce que juste nda hamwe point yo heze élection yapvo, bahi, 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 bahi yapvo, bahi. Amushilo mwanama Yusuf. Voilà. Parce que pvanu ye kiankili, hau heli mapetite politique rayona, hau heli rao, raenshi mapetite siasa. Ngapvo, mahala niko makandida, nyi makandida mfanya erreur. Parce que pvanu zinu voti zaka urashiha, voti, ikasa hamba voti, apvo pvahalwa électorale, kwa wandru de suivre ne constitution. Wandru ngamba zinu kwe zo mbili. Donc, wakapvo kubala kwenye makandida kauka, ani siasa relewa hama mkama corrompu. Min hundami. Imana henda na bahililo. Alishia. Ndani, président, yuri, ika mndru ngudo harumwa élection. Ika, par exemple, mndru nge à l'exercice, mndru renga démissionner, e fonction lo niyo, wende harumwa élection. Donc, nantsi pia, e point yo yi, wanu pia, ngo hashiri, wana baha ino, ndo katsi ya mahale. Ndo katsi ya mahale, parce que, bala hale, wanu ko, e mndru wa 17 ans ka hale, wonge sawa ne mndru ulo na 12 ans baha. Veut dire, e mndru wa 12 ans ulo baha, wonge na nkili, par rapport mndru wa 17 ans ka hale. Dar suala mwanama Yusuf ile nda haraka. Voilà, très bien. Halafu, e makandida pia, mu accepte, Azali ka démissionner, mwende harumwa ze élection. Halafu, eni swafi, mkaulinda hindri bala swafi. Est-il possible que mkaulinda résultat kanga Azali kushilwa? Wale suala hangu ndiyo. Na ulinda nje me poser question sa tsena. Marahaba mwanama Yusuf, ngarushukuru rangu dai ho Nice, mwa Yusuf Hamadi zo amba uka, imhuu wahe daula Azali Assoumani, kadja démissionner, alors que iko ladhimu ya démissionner, zila pia, quel résultat mkaulinda, mkaulinda miracle no mwendene, c'est le suala mwanama Yusuf. Ewa, mwanama Yusuf, ungo manu kwa diwaza, hata nyi mdiwaza. Mwananyasi Yusuf adiwaza, ho dji présenter uka mi Yusuf, atsanguha mdji kadha. Yabo, yo ketsi muhimu. Sha mwanama Yusuf, marahaba mendji. Sha ngamwambo ukaya, pvanu minhum ngamba uko ndjudjuwa, wanu kantsi udjuwa. Mi tsika hwenda gouverneur. Ye constitution ya Komori ile hantsiwa, wakati nakaya, harumwa wakati ya 2016, haina gouverneur, haka upveha mndru. Yapvo zikauziya zikodjo kukayo. E constitution wakati problème ilo hanu wakati harumwa entsi yahatru, hainu wakati ngebadiliwao. Minhum, hama inu, ibadiliwa. Yapvo, kapvatsi mndru udjodjuwa, ukawo ye constitution, heli yabadiliwa, wavotiwa oui. Hauno, wala kutshele oui nde yahundra, yapvo ikaunika ye président. Ukao ndiwo majoritaire, ya ukaya yadjofanya izo yakahandza. Largement. Hahindri. Harumwa constitution yakaya handani. Wakaya mainu paro Cour constitutionnelle. Apvaha pvwadja Cour suprême. Yapvo Cour suprême apvaha, ngihalalisha uzenu kwa haini heli kaudo heli yandzao. Wao wandru walo yapvo pia, wao wandru wa raisi wa daula. Sha minhum, tsikwanza nukupvese mbapvi iyo, nambe ukaya. Mimi ndjaka hwenda président de la République. Tsakwenda gouverneur. Ye gouverneur rakohwenda nasi naye, ha démissionné. Ye gouverneur rakohwenda nasi naye, pare mamze, ha démissionné. Ha démissionné namnadje? Na yeye démissionné. Nde le premier, nde le premier. Non, ngamwambo ukaya yeye hakaya directeur wahe Comores Câbles, haka ha démissionné Comores Câbles. Mimi ngami ne stishhad. Hata rika rimuzisa, rende ruzisa mwananyanyi Ahmed, ruse masuala, uka yeye, urakohwenda nasi naye, Ibrahim Mze ha démissionné. Mimi, tafsiri kandjo, tafsiri na nonge. Zile ni tafsiri ka, mimi ndjakwenda président de la République. Ukwenda gouverneur, kwenda gouverneur. Yapvo ngoni suka ya. Mimi ndjadjudjwa hwenda ho djumwa apvo. Ndjadjudjwa udai madai ya présidentielle, ukao nrudi nredjei dingoni, sha minhum tsiwamba hayakini. Eka Ibrahim Mze kadjaka démissionné, tsidjozia, tsidjoroha. Je vous assure que Ibrahim Mze kadjaka démissionné, mi tsidjozia. Ndjadjoenda. Mana pvo tsidjodjo kapvo yeye ngena, yapvo yeye ngondo ya jouer, du mari ukao yeye ngondo yakane pouvoir nkuu rahana si. Ça veut dire que ngondo yare mpira, nena wandru ikao, kwatsina kabwa, nenge na kabwa. Yangudjo récraser. Donc, wo uko amini ukaya ze voti za gouverneur ngazidjo pvira ki uhalali par rapport ze présidentielle, mwana mwana. Ah, mwandzo mhambe ukaya, harumwa ye mizi hangu nakaniyo. Eka wewe ngoswali, mwana Masaidi, kwamba Allahu Akbar, yungi hama ukateze voti. Eka hudungu ngao harumwa mitsingi Mitsamihuli. Hudungu ndo harumwa mitsingi dahu. Yapvo kutsina uka ngwandzo udjo ukaya ngodjo mwananyiho kari ula harumwa présidentielle, ula harumwa ndi, ngowazo heli udjo kaufanya hata zinatija za kampanya hwende normal. Ngowazo heli udjo kaufanya hata zimitsingi. Za munge mwananyasi, kori chidiyo. Mimi ndjaka hwenda harumwa voti za présidentielle. Donc, sha, horedjele suala lahangu. Tsika hwenda harumwa voti za gouverneur, yapvo mimi, tsipvesha reketi Ibrahim Mze, tsirongoa harumwa mitsingi. Uka nge lazimu Ibrahim Mze ya démissionné, Ibrahim Mze ya démissionné. Mimi ndjaka hwenda harumwa présidentielle. Yapvo suala ilo mwanama, kamhombo ukaya, hahu hakilelise uka wele wandru, ye problème ya constitution ya Komori, yo ushanjiwa inu wakati. Waka constitution, ikao, wakaya wandru wararu honda wandru wane. Eshe isiwa haina isiwa ubeha wandru. E haina isiwa ubeha, e Mmwali ubeha, ye Mndzuwani ubeha, ye Mngazidja ubeha. E société civile ubeha. Iyo itolwa pia, watolwa Cour suprême, apvaha ngapvo watolwa Cour constitutionnelle, wadja Cour suprême. Apvo nge, ahwandze luka ya relekeze mahadisi lazimu. Mimi ngamhwambiyo. Hayakini, yeka ikaya, ye mwananyasi Ibrahim Mze kadjaka démissionné, mimi hakini ndjadjo enda harumwa ze voti. Donc, uka uamini ukaya wewe ze voti zo gouverneur. Tsika uamini ka ze voti za gouverneur. Mana yudo baba mimi nakana faliki, ngazidjo henda heli ya lazimu. Heli ya lazimu. Kudjaka udutu. Ndjaka udutu hata, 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 hata. Très bien. Ngaridjo wangalia renge suala la sa tsena, na usi renge suala na mwambia no ka ngamdjo para, ngamdjo para numéro ngiyo pvo dju yapvo, ngamdjo mpare muzise masuala ya hanyu. Et puis ngamdjo handziha tsena ze masuala hanyu ili Mohamed yadunge, yadjibu, mwambia no ka woye nge candidat, parce que si ngapvo ambao wataza pvaze voti kazidjahisa, ngo candidat, ngaridjo henda rishiye masuala djo kandza yadje. Alo, assalamu alaikum, ngarongoa sina ndo benga wadau. Salam. Salam alaikum, mwana Masadja Hassan. C'est monsieur Farid à Marseille. Ah, mwana mtukufu Farid, le grand journaliste vedette. Udjo tsambe namna dje usu mwana Mohamed namna djo andza muzise, umsuale harumwa e situation e namna iliyo, mwana ma Farid. Ah, tsishanga mbapvi kanisho mwana Mohamed Saidi au Abdallah yambao, hama ye, hama mdru adjelo kakubali uka hashindwa ni Ibrahima Mze, donc, ritaharara, uka hakubali uka démissionner. Eba nu yeye, katsudjunganye ne makandida. Wananya magouverneur, wananya uka kwadja kubali uka washindwa. Katsi parmi no wananya makandida matsanu wa raisi wanu, wana uka wano, kwadja kubali uka washindwa mpaka ni ka wano ka investiture, ngwadjo onesa uka kwadjashindwa, ilo suala ule baki yao. La pvili tsena, Msaidie amba namdiwaze ukaya ndrongoo za voti tsena baye dunia pia ikubali Azali. Ba ze voti za gouverneur na raisi, mwende mwakentsi hata 2025 na 2029. Udjo djibu dje masuala meli yangu mwanama, Said Mohamed. Ewa, mwanama kwa Farid, wala hudiwaza, mbe sikudjo shiya ndo nahamba. Ndjamba ukaya, Ibrahima Mze, tsi aligné, kwa zinu kwe hamba, non, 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 mwanama Farid. Tsamba ukaya, mimi Ibrahima Mze, aka ha démissionné, djabo ka sontsi pia, haina candidat wendo yo démissionné. Eshele yandro nahamba. Yapvo, kedjaonesa ukaya. Mimi tsamba ukaya, zinu ukalo zafanyiwa. Ibrahima Mze, Ibrahima Mze, hawibia ze vote, kadja wibia ze vote. Non, heli raonesa. Raonesa ukaya, heli ze vote, heli zapvira. Ze vote zipviri, hayakini ze vote kazipviri lazimu. Wapviri widzi. Sunga djuwa wapviri, udziro. Tsena udziro. Udziro hau widzi. Parce que c'est différent, le mot. La mot, le mot, pvanu ngapvo hadisi, mwanama. Yo sentiment manga wena, non, non, nga wena, non, pvanu ngapvo hadisi ya ukaya. Ze vote zipviri hau udziro hau zihibwa. Pvanu ngapvo hadisi. Parce que keza mwa zipviri hau udziro, samahani, imari, keza mwa zipviri hau udziro, mwananyasi Faridi, mwananyasi Faridi, mtimizie suala ya, d'accord, ile djo lazimu. Upande wa Ibrahima Mze. Eka mndru hamba ukaya, Ibrahima Mze, ha démissionné, yapvo ketsonesa ka ze ndrongoo yafanya uzo haki. Ili ukaya mwananyasi haruse le suala ilo yakanisi, harusa ukaya, ye mana mwasu démissionné, tsi mwamba ka mimi, tsika wenda, sha candidat wa gouverneur. Yapvo ye mana naka haki, na uka Ibrahima Mze, ha démissionné, Ibrahima Mze, haka ha démissionné, sha kedjaonesa ko kada démissionné, yapvo hanikwa zila kile za mndru dju, haka ha démissionné, ya ukaya djo wenda harumwa eze voti za gouverneur. Yo ika haki. Haunganya ne haunganya ukaya ranga, ikao, haunganya le suala rambesha uka nge lazimu ha démissionné. Ibrahima Mze ha démissionné. Yapvo nge, yapvo ketsonesa uka, yapvo Ibrahima Mze hahundru, wakati uwo, non. Hatafsiri wewe ngamnganyo le suala la Farid, ka est-ce que ngo dji considère que Ibrahima Mze hauhibia ze vote za gouverneur, oui ou non ? Ibrahima Mze. C'est aussi simple. Pvanu mwana, le suala langu ngilo très simple. Nangu mwana mangoli. Non, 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 le suala laho. Ngamandzo nilise ukaya. Mwanama mtrangazadji. Pvanu, holi uka hama pvaho para mndru ya kumwamba ka ngo mshanani. Kwamba ka ngapvo suala kao la démocratie, la urongoa démocratie, na suala kao la urongoa politique. Hango uroye, ngo urere, ngo uroye menace sedi ya ifanyo kaya. Non, yeni pvanu, tu hamba tsi ndizo ngudjo nda pasha moto. Pvanu ye menace ya mwananyasi. Ya mwananyasi wambao. Mimi ngamlaumu. Parce que ukaya, imarandzi mwanama, non. Pvanu ngamuhambiyo ukaya. Ili uka ze voti, no wamba ka zipvira upoto. Ngamholezo ukaya holi, uka mndru ka holi ngoniyo. Parce que uka mndru holi mdjarani. Yapvo, ngapvo heli ya ukaya mndru dhwamana, ukaya djibu yambe ukaya, ye mndru woyi, hafanya matata. Apvo matata na widzi yo tsawa. Yo tsi sawa, parce que wo wandizo amba, hata wongo amba ukaya, kedjadjo kiri voti sobira kakapvakana hitilafu. Mi ntsiho, mi tsi ndo liyo, wewe uka candidat harumwa ze élections za gouverneur, nda ukoshana na Ibrahima Mze, Ibrahima Mze hahundru dès le premier tour. Hahundru, c'était vraiment une victoire écrasante. Wewe ngwambo ka kazidjapvira enamna ladhimu. Kazidjapvira enamna ladhimu. Hatafsiri ka ngo considère ka Ibrahima Mze hahwibia ze vote, hau kadjahwibia ze vote. Non, pvanu, non, pvanu, sisi, pvanu sa zisa, kapvatsi mndru tsudjuwa ka Ibrahima Mze. Zisa, zisa, zisa uka Ibrahima Mze hwibia ze vote. Hata ziro handru waono. Très bien. Unaona ka ze pourcentage zaroha. Très bien. C'est ça ma question. Hata ngapvo ze réseaux sociaux karu zaroha. Hata ye waye katsudji sentir crédible. Waye Ibrahima Mze katsudji sentir crédible. Heli yarengwao, ne heli yendao, ne heli yabaliwao. Apvo nge, hawantsi andezi mwananyasi. Mimi, ndja hwambia ukaya tsika aligné harumwa upande Ibrahima Mze. La, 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 la. Tsihamba uka mimi nde mndru handani namba ka Ibrahima Mze na démissionner. Ha démissionner. Yapvo haina mndru ha démissionner, apvo ngoni tsoka apvo nge halali, yadjende harumwa ze vote. Inga apvo nge yakahwenda, yende ze vote nza wafanya, izo wakaufanya, mimi wami tsirongoa ntsu wapvili kakadadji bali ze vote zapvira. Yapvo nge ngamwandzo nambe ukaya. Harumwa upande wa mwananyasi kado harongoao, ila harongoa. Amsikiti wa hadisi. Je. Mana, emaridjisa, kasi harumwa ntsi ikao. Okutsi mhara. Non, pvanu mwanama Ahmed, mwanama Said Hassan. Hoka uhara kuno udjoka politicien uke mhara duniani. Kutsi mhara ne ze menaces ze sirikali ifanywao, kaya, eni mndru kudjo contester, kudjo na pasho uka wakati wa Ahmed Abdallah Sambi. Wakati wa Ahmed Abdallah Sambi, naka conseiller wa Abdul Wahab. Tsizilwa kantsindjie harumwa mongoni no wandru wakaufungwa. No tsamba ngamwendo. Hamba nunga umoto, wesile mndru akautsaho, tsapva ngamwendo. Yapvo ngamwandzo nweleze ukaya, ye marindiso, kwa wananyasi kwambao. Mimi ngamwambo ukaya ngiyo tafauti ne discours yaho mhuu ya Colonel Assoumani Azali, ikao haitowa harumwa msihirini ne Nswaidi. Ngamwe tafauti. Tsena ngiyo tafauti, parce que yaeleza ukaya. Parce que ntsi watsungo menacé. Ye haeleza ukaya. Ye haeleza ukaya, na mkera rihadisi, kamwe shele ondro, bwe discours rihadisi. Apvo nge tsika ufikiri ukaya, e discours ya mhuu wa daula yaeleza. Yapvo kahelewa ukaya, ezi ntsi yapvaha zilamwa, wanadamu hapvaha ngwandzo ze ntsi zahao, wanadamu hapvaha ni mndru nguwone huba ye ntsi yahe, wanadamu ngwandzao eze ntsi zende hila ladhimu, quand même. Yatoka Komori idjoka embo pays, ke ngarandzao. Komori idjoka paradis, ke ngarandzao. Komori idjoka harumwa planète yaku, ke ngarandzao. Komori idjoka harumwa lake paradis, ke ngarandzao. Yapvo wapva, ke mhuu wa daula Nswaidi, e discours yahe tsi dungu, haonesa ukaya, na mkeradhi, rikentsi rihadisi. Sha! Sha ngo, ha rajouter za sha, ede mana ndzo nwambe ukaya. Ikudjo kwalisi dje, no tsuo, ngapvo mo, kangazipvirao, kahini mwanadamu kongu tabizo nwambao. Yapvo ngaziminyao ni zila mhuu wa daula mbapvo nge. Pvala, waka voti za kaula, uono ushiya, mla, de mzeye, de mbaba. Apvo nge, ngarabu wananyasi kaone marizisa. Wakeradhi kwezi. Wakeradhi kwezi. Waelewe ukaya kapvatsi hunu hawiyo. Kapvatsi hunu hawiyo. Assoumani Azali ngudjo paro nda zahe. Kapvatsi hunu hawiyo. Izo ngwazidjuwao. Iyo kapvatsi hunu hawiyo. Important toujours ngwa. Sha, na welewe ukaya ngapvo mahala wadjuhisa. Yapvo wakati uwo, ngatsuona nafasi nafasi. Hata tafsiri ngwandzo wambo ka ngamdjuwa parisa? No, yo kapvatsi hunu hawiyo. Kapvatsi hunu hawiyo, ngamdjuwa parisa nafasi. Très bien. No ngatsuwambia, izo ladhimu, iyo nde ila Mandela amba ukaya, dans la vie, il faut battre jusqu'au bout. No, harudi haleza ukaya, les gens qui te font mal, ils vont finir un jour à se payer. Très bien. Ça, c'est sûr et certain. Très bien. Ngaringo suala la mwananyasi ya para. Alo, assalamu alaikum, mwananyasi mtukufu, ngarongoa sina ndopvi, nga ndopvi mtukufu. Wa alaikum salam, Ben Alifa ngami Paris. Mwanama Ben Alifa, rangu nda unu Paris, udjo tsaha uzise mwananyasi Mohamed suala hindri ne husu e situation. Wa, ndani ndo mfereshe ha ukaya wo nde mndru nimdjuwao, hahundru courage, hende harumwa voti hama nda zila, voti ikao wandru wakaudhwani wadjoka henda wa mababa kutsa wala wa kisiasa. Donc, ngamombo Mngu ya tenir ligne, uka, pourquoi pas, pvanu ze songo zindji, ngapvo zaho ma gouverneur, ngapvo zahe maraisi, mais ngam encourager, harumwa ye courage ya irenga ila, sha li swala lahangu lika liwashihe namna inu. Haonesa yapvo kaya ze voti, vraiment mze hazihibi. Ye oliho haka candidat, apvo hakana ma représentants harumwa ze bureau de vote. Ye kabidi ke hahundru ndo. Très bien. Marahaba. Swala djema ngaridjo réponse. Wewe, ngoneso kaya, mwananyasi ngoneso kaya, we ngwambo vraiment mze haibi ze vote. Ye wewe holiho. Daula dzitso wakanilo harumwa ze bureau de vote. Wewe ngwambo ze vote ze élection za gouverneur, wewe ngwambo ya hundra ndo. Ewa, mwanama, ukawadwa warongoa mubeshelo marahaba, mana, yo ndeze bwana rakawenda, ndo huwana, apvaha, wadjimba hino bloc clivage, yinu wadji ya nyumeni. C'est-à-dire, karombo Mwenyezi Mungu idhinillah. Ye ma jeunes, renge usoni, harumwa entsi yatru, rikause ngodi ngoni. Eze discours zo 75, 76, zibadilihe. Eze rythme zo 75, 76, zibadilihe. Nda harumwa rythme za nyumeni. Pvanu, ezi hozao, tsi ndo ukaya lazima undre ndopvi. Bo mwana, badi pvanu hata ze vote kazidjo waziwa. Ba djeri djo ndopvi ya hundra. Djeri djo ndopvi ya hundra. Yo nde mana pvalo mbalibala unu. Bo mwana, eze vote itso baliwa. Hata ziwa silo mbano lazima. Heli yakautolwa. Kwa mndru waka Muhammad mnike 5, ola mnike 2, ola mnike 3. Et puis, haini mndru wakadjundra na ze PV za. Apvo nge sira kaudjundra na ze PV. Raona ukaya Hambu tsihundru pourcentage kadha. Mbatshini tsihundru pourcentage kadha. Izo nakahundra ula, yapvo ngoneso ka ngamina twama kadjuka tsende deuxième tour. Nena djuka wende. Sha ze voti zatsu comptabilisewa. Ze voti zatsu tolwa harumwa makesi. Eze voti zatsu mula da pvanu. Yapvo, ndjadjo tsuwa nambe ukaya. Ya hundra ndopvi. Ya hundra ndopvi. Sha harumwa ze pourcentage, harumwa ze PV. Ikao ndo na twama wakati zirenge. Ngamina twama ya ukaya, ikaya wadonda deuxième tour, He hazi rafanya, sho ka Mungu ndo mdru ndjia deuxième tour. Parce que argument iyo ngamwelewo le suala la ye mwananyasi yaka walusa pvanu, parce que argument iyo ngerimilwa wadjau no wandru wa sirikali, comme quoi, nyinyi ngamwamba wo tsi ndo wahundra, sha kamtsushindo amba ndo pve yahundra. Pvanu, est-ce que iyo nde mana ne, non, non, pvanu argument wandru wa sirikali, wambao. Hata wadjo, hata washitaki zadjiri. Wanu ndo washitaki zadjiri parce que ngapvo mwananyasi, yakaya raisi wahe ye CENI, hende hatowa 16%. C'était incroyable. Hata iwa ye hashanga wale ndo washitaki. Wamba, ai, pvanu le voti zidjana yi. Wala kudjana. Yapvo nge, sisi raka subla, sisi raka wona, raka pvo raka wona. Eze voti zibaliwa, harumwa makesi, ze voti kazidjatolwa. Eka ze voti kazidjawaziwa, eka ze voti zidowaziwa. Zo suti laba mini wadjoka problème, wadjoka ndziro. Wadjoka scandale, yadjoka ndziro kukado tshwelindi. Hatafsiri. Hatafsiri ya uka wandru wamlaka, wazio kama mdru wa hunu kwadjoka mongoni. Kwadjoka qualifié de kwadjoka qualifié de le premier tour. Jamais de la vie. Pvanu ngapvo ntsi, narelewane, risabila nirabu, mwananyasi kodo shiondo. Kaini pvapvanu kwenda makandida, motsi, mayili, mararu, mane, matsanu, marandaru, mfukare, manane, au gouverneur. Jamais et jamais de la vie wake premier tour. Ilo kumbi de la vie là. Ilo hamlwa kumbi. Apvo nge, anzuru hambe ukaya, ngarelewao. Na nasi, ngarombo Mwenyezi Mungu bi idhinillah. Ukao huono ezadjiri, candidat waye, ze hitima zasomwa, ne ze duwa zasomwa, mdru nguono kaza diso pvenu. Tafsiri za pvenu namna. Ye tafsiri. Ha reconnaître ukaya kadja hundra haki. Tafsiri kudja ishiya ye mdru juzi ya korongowa, harumwa ze média amba ukaya, pvami ngamwendo, harumwa ze réseaux sociaux, kamwe mwana hantsi wa, hama ndapvo na hantsi telefoni inu pvanu, na pvaza costume, ndo amba ukaya, yapvo, neza, yapvo. Yapvo ngapvo ndrongo, ko mwanadamu mkadjuzamba. Usani mdru dhwamana, ndo nambia pvala, ka mwanadamu dhwamana kadjuzamba. Ngapvo pvanu. Iyo ndrongo kaulazimu dhwamana, yafanyiwa, yarendwa, yatsendese. She zindru, ne ze hitima, ne ze duwa, za diso pvenu. Très bien. Arjo na kama suala la wandru kao ndo waparao wauzise, parce que nampare namuzise ngasina imwanya site ukao Saidi mna sasa ukao nguiso ka le 26 ngamfikiro namna ndri. Sha izo ngarjo udja tulia mwana mga le suala laho linu ngamliyeho parce que iyo ngarjo kao ulidja ho mwisoni. Surtout aba ri wono ka kuzamba ndro ze voti zipviri ha udziro. Zihibwa, c'est le wewe. On fait quoi ? Kosi on tero hisa, parce que, maneno ka, on fait quoi ? Parce que, porte-parole, Houmed Msaidié, mkaya, ça y est, parce que rêve, parce que pvanu hadisi, zinu mbio sasa kafunika pvanu, hadisi mwana manu hambiao. Mimi wana djaunu, si djaunu Paris, ngapvo organisme zindji kwansi djuwao, c'est de Marseille. Ngapvo organisme zindji na zikabili. Au niveau international. Ye Komori karitsi crédible. Amwambi au niveau international, karitsi crédible. Rikana wandru. Baadhi za mahala. Ikao shinda, wakao négocier, ne zikadulwa ba, hama Dubai, hama Arabie Saoudite, hama Sénégal. Ezadjiri Dubai, nguna rihafadhwi. Hata wao, watsudjuandza wasaidilwa. Yapvo izo ndo ezadjiri Arabie Saoudite, hata wao wadjuandza wasaidilwa. Wono ezadjiri Sénégal, hata Colonel Othman Azali, kadjala likiwa harumwa investiture. Yapvo nge yapvo mwandzo nonese ukaya. Ye ntsi uyo harumwa daraja waswili. Baike ze voti zirengwa. Baike ze voti ngwa harumwa goshamfu. Sha kwatsi crédible, ye ntsi ketsi crédible pvondze. Wono wadjamba hindru paro forum ya Kapari. Des bailleurs, wandru wendji wadeze. Kawadja hata 1 centime d'euro. Hindru masiwani. Tout est bloqué. Au niveau international. Tout est bloqué. Yapvo, iyo problème nge hundra hindri. Iyo crise ikao ngeremao ye ntsi opvondze au niveau international. Yo crise kingeri hundra opvondze niveau international. Yapvo wakati wadjudja wandru wa nyumeni. Ilazimu wa renouer des relations internationales. No pvanu inde mana ndzo mwambe ukaya, pvanu ngwadjana ntsi. Si. Sha pvo ngutolea swala langu. Non, non, swala langu ngamdjokozi. Swala langu ngamdjokozi. Wo, apvaha rikubali msamu apva hwamba, ça y est, ze voti Ah, ya, ngamdjo mwambe uka zi hazi zafanyiwa. Zi hazi zafanyiwa au niveau international. Ngapvo hazi zindji zafanyiwa au niveau international. Kazitosha. Y compris parce que, kazitosha, parce que wono uza babu, amba imwele ula Azali Assoumani, kadja parwa Sénégal, sha kidja mwapeshe ka juzi, ya parwa Tanzanie. Ah, pvanu, quel que soit. Donc, ngona uka ze mbwana za pvondze izo kazitosha. On fait quoi ? Est-ce que ngaribaki na ze mbwana za pvondze izo? Non, non, ze mbwana za pvondze pvanu, yo de, ngamwambi ukaya. Yo de djo corriger le swala le mwananyasi Saidi. Non, pvanu, ye hadisi ya hezi djoka hudja. Yamba hindru djoko la maudu. Iyo kuna hudjuwa mba hindru djoko la maudu. Iyo ngo préparé hudjuwa mba hindru djoko la maudu. Sha ngamdjo ukaya. Ngo préparé. Heli wa Komori walio. Heli wa Komori, e maesha yasonga. Heli wa Komori, rwalo hunu ndani, rwalo hunu, walo hunu pvondze, walo hunu ndani. Ah, mfikiri ukaya, ezi ndrongoo kazina upvira, he namna ikao, wo ndo wandzao. Mwana Mohamed, ritsi mélanger, parce que ngapvo ze mbwana zaho wa Komori, izo kazidja mhusuni. Mana rono juzi waka wasopareni, mwamba, nyontsi pveni, mramba, mimi, mtsidekina ndjawaruma. Ngapvo ye mbwana hanyu nyinyi mwahaenda, mwahamba muhibiwa. E nyinyi ngamprépare wende ni nyinyi mwahamba mwende muhibiwa. Est-ce que ça y est, hamba lizo msede, hamba, on arrête là, kapvatsi, ndi nongo na, le jeshi ngona ze nvu pia, na kapvatsi solution, au, ngapvo, namna uka ngamtwaliao maudu, zimtsikubali, zi, Azali Assoumani. Oui, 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 omtwalio nguo, ngamwambio, omtwalio nguo. E ukaya, Colonel Azali Assoumani, ka continuer mandat, karina udjuwa, risi harumwa entsi, entsi continuer helila, harumwa wakati ikao, yentsi ngiyo harumwa crise. Yapvo nge lazimu rumie eza urumia. Lazimu rumie zo lobbying za ufanya. Lazimu rumie eza ufanya. Yukaya investiture itsifanyishe. Itsifanyishe. Kutsi mhara hata yo nga clair. Non, mi ngamwambio, pvala ngamba nunguna tsoha na hambia na murizo pvanu. Mimi siluka mhara ufungwa hata. Siwambia ukaya 2009, 2014. Wakati Abdul Wahab na ka conseiller wahe raka urengwa, ya Ahmed Abdallah Sambi, tsamdwa ne ndo zangu, no tsamba ka mimi ngami conseiller, ngami mongoni mwa wandru kongo warengwa unarende. Yapvo nge, pvanu. Imarisizwa nu, katsi, non, non, katsi non, mwambia mimi mwambia mwambo za kweli mimi, mi tsu la marilitso. Hata, wakati koda na kohenda, rumwenze, ze mbwana zinu ngapvo wandru wandzi yamba ntsende. No tsamba ngamwendo. Ingolo kudjele. Wakati nakahwenda, nende harumwa ze voti wandru, hata wakati mimi nakoda zangu. Na lahunu, nakahuna koda zangu, Komori wandru, mimi mwamba kautsende zangu. No ngamwambio ukaya maesha. Alhamdulillah. Yapvo nge mwandzo mwambio ukaya. Yo mimi, mi sido redeze mandritso. Ngwambo nyinyi, ngwambo pvanu devant ya wa Komori kawaridingao, Mohamed, ukaya ze menaces ukao, waziri Msaidie, porte-parole hazamba, ukaya, hene mdjo fanya bêtise, ngudjo pasha o moto, tsibahi, haoneso ukaya, hende hata hazamba ukaya, nana ze djumwa mwaduna mweswalo midjiri, omisirini ula, tout ça c'est fini, c'est fini. Non, pvanu ye mwananyasi, pvanu mdjo, we ngwambo pvanu ukaya, ngamrenga pvanu mzie le mze wahatru, kauzi ambao, ena eshele kaparo pasho moto. Ena eshele. Ena eshele kaparo pasho moto. Ka, yo tsi mdjuza lo. Yo tsi mdjuza. Kamra pasho moto. Ha. Ena eshele ukaya, yeye, elewe. Uka pvanu harumwa daula. Uswani daula, ukao ya demokrasi. Yo mndru kadju lendza hitso. Parce que pvanu kapvatsi hunu hawiho. E daula ngedjo tourner. Maudu wa mdjenike raisi wa daula. Hau maudu, wola mwananyasi ngudjake ministre. Yapvo wakati uwo, wakati udjo kawenda, yo kapvatsi hurambu tsoka ontsi. Kapvatsi usikina ula tsoka ontsi. Kapvatsi uria utsoka ontsi. Kapvatsi amba uka ula, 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 hazamba, ula. Hazamba liwe ukaya, hazamba liwe ukaya. Ngasina ye hifadhu, ngasina armée, na hana mndru, ngasina sirikali, ngari gérer zo, namna randzo ri gérer, karino bula mndru afanye bêtise, ngaridjo mfunga. Mwana Mohamed. Ah, pvanu ye. Il était clair, hamba nana ze djumwa zile, ça y est, c'est fini. Non, pvanu ze nuhambiao. Ze nuhambiao. Mimi, tsidjo mnika naswaha. Kwezi, mwananyasi. Yaziye mbapvi, kwezi. Yaziye mbapvi, kwezi. Mana, ngasi harumwa ntsi ikao wandru ngwandzihao. Ngasi harumwa ntsi ikao ngarendao harumwa ndrongoo zindrwadji. Ngasi harumwa ntsi ikao wanadamu, heli wandru waka hale, wakati wa ya Djohar ya 90, lelo apvaha. Udjo mdjibu mwambiye ndo. Ungo mdjibu. Mimi wakati mnika naswaha. Ze menaces ya zamba mimi tsi mnika naswaha. Mimi ngamniko naswaha. Yetsi mdru bani hangu, ye mdru mze wangu, ngamnika naswaha ukaya. Oui, non, non, tsumdjibu. Ngamwambiye ukaya. Non, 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 non. Mimi ntsumra. Parce que amba ndo wamba kwatsumrani, ye katsum. Ah, mimi ntsumra, sha mi ngambuka, mi ngamumse. Shoka mimi, nitsi mtsovu adabu. Nitsi ndo rongoa masuala. Shaka humdjibu apvo kutsum. Non, voilà, mi ngamwambiyo masuala ya encadré. Mdru mwa mdru. C'est encadrement. Uka keradhi kwezi. Ya keradhi kwezi. Masuala mari nditso, parce que pvanu yeye, yatsiduwa ziko wakati ya Sambi, kadja kahaka pvondze. Hadja wakati ya Ikililu. Hadungu yapvo hataba. Yapvo kapvatsi una wiyo, udjoka udja kana uka. Yo kapvatsi una wiyo. Yapvo, yeye nadjo ukaya, entsi inu, entsi ya Komori, ila tsi ya mdru mdzima. Ila kwana udjoka pvala hata yaumul kiyama, izo ndrabo. Yapvo, mi tsi mwambiya ukaya, naduloliya, uka pvanu pvahale wa maudu. Naduloliya uka entsi ila tsi yahe. Kana udjo uka heliyo, yadoba mari nditso, hata maudu, yadjaba kapvara ndja zamba. Na kedhwama na izo yambao. Na kedhwama na izo kao, ndo ya hentsiu. Ngo assume, namna korongo, ai. Yapvo na assume, na assume. Parce que ngamwambiyo ukaya. Amenesa, ngumenasa, ngumenasa, non, non, non. Amba ngapvo lolo. Non, non, non. Sa ye ngafanya mzangu, djo pasho moto. Na kedhwamana. Mana huono, eza djiri harumwa zentsi apvaha, kao, wafanya ze suluhu za daula. Ze passeport diplomatique piya zirengwa. Ngapvo nyumba zarengwa. Nda mwana Mohamed. Ngapvo même hata wandru wakana nyumba zaho zarengwa. Ngapvo wakana hazi za, wakana passeport diplomatique za ungulwa. Izo ndizo djiri maudu kam mrenge pouvoir ngamdjo saisisse ye nyumba Ahmed Msaidié. Bi idhnillah. Ok. Bi idhnillah. Eka ye nyumba ila. Riwaza ukaya. Hau, ise matakalizo rudjo kaya zila. Omshahara kahundra, kudjaka sawa, ne kahundra, yapvo ngedjo enda. Yapvo ngedjo enda, kapvatsi ulawi. Eka ye passeport diplomatique, ikao ngena nafasi ya hunika wandru wala hunu, ngadjo irasuwa mze. Ngadjo rasuwa. Eka yeye ngena passeport diplomatique, yanika wandru wahe walo Dar es Salaam, walo Tanzanie, walo ndapvi. Wallah, ngadjo zirasuwa. Eka yeye ngena wandru, ikao nge hunu. Ngo hunu Farantsa. Ko ngu amini uka hawanika rasulumali za daula wazulumia. Wallahi ngazo adro zila pvondze. Ikao waluna zini, waluna ye ntsi hatru apvaha. Wafanya wizi wandzao. Wakati bi idhnillah. Entsi idjo redjei, ngedjo redjei ladhimu. Non, pourquoi pas? Guinée wafanya suluhu. Waziya. Sénégal wono, ka Macky Sall handza, sha wono ka non, non, ala kulli hal. Wende ntsi yahangu. Na nesheleye, nikane huba ntsi, inde mana kao, tsidjo mparara. Mwananyasi. Yare ntsi yakane huba ntsi ya, mana haina usiku, yena ziye ya bache Komori, haina usiku zongo bakia, iba kupasha uno da huranzi. Yena ziye hupasha kagoli, yeka yengu jihisi. Ngena mvu, ene mndru kutso menace. Ngena mvu. Hata sisi watangazaji ari menace, wono na parara mbia ratawa. Eze mvu, wewe mwana watangazaji. Eze mvu zahe. Eze mvu zahe. Na keradhi. Parce que pvanu, ke mdru harumwa ntsi ngu tapalu. Na djoka entsi yahatru ya Komori, karitsina rasulumali, sho sha djimiliki. Ye mana ngu pashwa tsa hindri. Ye mana so ubakisha Komori walo na ngu ya randa, ya lahula, ya lahula, ya lamba djini, ya lahula mba djini, lahula hindri. Sha ngu pashiyo, ilukaya, yatsahe ndziya za unyeshi. Sha ntsuona ministre, ntsuona mndru dhwamana ulo Komori, ntsuona mndru dhwamana ulo Komori, utso uhisi ye crise ya remetsi. Itso uona ye problème ilo harumwa entsi. Itso uona hata aéroport. Mwanadamu usapvo ntsi harumwa aéroport, ya unu kaya hasi harumwa madja. Yapvo ngudjo amba kaya wandru wao, bo mwana Hamasi Dasani, na hule iho juzi, tsika upasha juzi, udjo kwamba wandru wangu wadjo, ardru paro warantsi. Jamais de la vie. Karina uparo warantsi hata wadje wafe. Ntsuona ze MacGyver. Yambilwa uka mndru wa mndru wa ulwa irobot. Walo bwana no. Poutine. Poutine de quoi ? Mais non. Wani mana mndru wa Poutine en Russie. Parce que hafanya ndrongo za Russie ka ukadja paro fanyo. Il a rendu, ouais, puissance mondiale. Yo tso mndru wa Poutine ufanya mbi. Aéroport, il est devenu la merde de la merde du monde. Ata kama inu tsoka, excusez-moi. Ngwambo Poutine, we ngwambo Poutine wa urenda mbi. Mais Poutine urenda mbi, absolument. Yapvo yeye. Nde Poutine mkomori sha yapvo nde urenda mbi. Poutine mkomori, so urenda ndjema. Urenda mbi. Yapvo ngilazimu rielewane, mwana mtangazadji ukaya. Ye marindiso. C'est fini. Ah, c'est fini. Kamna ubulia le mimi ngamombo kamili. Investiture malgré ushe namna wahamba, uka namna wadjipréparé yo. Ngapvo sa yenga kwa maraisi, wadjoka hudja, wapréparé wa wadje. Maraisi wane laho. Wapvondze. Wane laho. Wadje Komori harumwa investiture. Ngatu. Raisi, ntsona raisi aba huone problème, kado iliyo. Unana wo mzaha wa Non, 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 non. Ntsuona raisi. Huone problème. Ilo randzi Bujumbura. Ilo randzi Kigali, ilo randzi Kenya, ilo randzi Tanzanie, kongdjo subuti yashiliye ye zone ile nde Komori. Impossible. Uwo ntsumona. Apvo nge apvo, c'est le fou de la terre. Ça sera le fou de la terre. Apvo président Mdjufumo. Ça, c'est le fou de la terre. Ye raisi uka ngudjo subuti. Ngudjo subuti. Yadjusa avion nda Komori. Yadjusa avion randzi ya muhambi randzi Kigali. Randzi Bujumbura. Randzi Kenya. Randzi Nairobi. Randzi Dar es Salaam. Ye situation ngiyo vraiment très critique et chaotique. Yapvo ntsuona mndru ikao ngudjo subuti. Harumwa ye zone iyo. Harumwa ya sarelezewa, yaona uheli, ya zemenace. Sa ye situation sa i calme ha, mais pvanu huishiya mndru ukaya. Huishiya mndru ukaya. Upepvo, kapvatsi mndru aparo amini upepvo. Kapvatsi mndru aparo amini mvua. Kapvatsi mndru aparo amini cyclone. Tsoleza pvanu ukaya, kapvatsi ntsi, ikao yakaurisaidia hakuu, hama à l'instant T, apvaha, Dubai. Hama Dubai. Kapvatsi ntsi yakaurisaidia hakuu, hama Arabie Saoudite. Kapvatsi ntsi yakaurisaidia hakuu, hama Sénégal. Quitte, ngamdjoleza ukaya, Sénégal, mimi ngamshelewa wakati mimi nsoma Vubuni. Même raha ndjela funga mimoto, wandru wakau former wandru, tsika udona wandru wamba Diallo na ili, oh, mais c'était Sénégalais ko wakaudja, wakausomesa comment c'est de coopérer. Ngolo mwana masasa. Yapvo nge mwandzo nese ukaya. Ntsuona, uka Sénégal, uka Dubai. Ezapvira. Mwenyezi Mungu hafadhu, kangwadjoka ukantsi wapvehe rescousse ya mahala ikao ngwao harumwa ezapvira, watsaha wo watrende waru harumwa problème hao. Wewe ngwambo kaya kapvatsi président, kutsu amini ukaya président. Ntsu amini. Udjo subuti. Ce sera le fou de la terre. Ça sera le fou de la terre, je vous le dis. Ça sera le fou de la terre. Ngwadjuwa situation lo Komori. Parce que djo kiri kapvatsi djuwa. Besi ngarono kapva hayinu, ngarona wapvaha, ngwambo ka, wandru wambao ngwamonda. Besi apvaha hayinu ngaronao, c'est vrai, ngaronao ze efforts Maître Lariffa zifanya uyo, za travers ze interventions zifanya za shizungu zila. Sha ngwambo, ema président wavumba wo pia ukaya kutsu amini uka président udjo djuha, si avion yahenda Komori. Mimi ngamhambio, mimi ngamhambio, mimi ngamhambio, mimi ngamhambio. Mimi ngamhambio, tu me coupes ma main. Tu me coupes ma main. Eka ye président Mtanzania Kenya, eka yende Komori, tu me coupes ma main. Ngo shashinu. Tu me coupes ma main. Eka wangu ha avion ile ya Kigali, hau Kenya, idja hunu, harumwa investiture mndru ngomwe. Yapvo nge. Et pourtant, Azali wo wampara hende. Ah, pvanu, djo mkiniha. Ka Colonel Assoumani Azali, ngutsaho wananyasi, ula président wa Samra, ula mwananyasi, ula mwanamshe watru, mdzadze watru. Yashinde, yo mkiniha, kwa kenge karibu eliyo, yo mkisha ya influence, ya hama makalima, kwa wadji wake yapvo. Sha, eka hende, mi ngamono ukaya hele ntsi iliyo. Mimi eka ndami, ndjadjoroha. Hele ntsi daraja waswili, mimi eka ndami, ndjadjoroha. She djukiri luzo nambe, ke djukiri kwa kwatsudjuwa situation idjiriyo, djukiri ka, wontsi pia ngwatsudjuwa, bien sûr ngwadjuwao, djukiri ka, izo amba wadjuwao kwana henda. She, est-ce que ngo amini uka wontsi pia ngwadjuwao namna situation idjiriyo? So amba ka au niveau international, kutsunambia ukaya randzi Air Austral. Yaziya, yapvo ngedjo ka aéroport yahatru ketsi crédible. Egyptair, waziya, yapvo aéroport yahatru ketsi crédible. Yapvo randzi waonao harumwa ze réseaux international. Randzi waonao harumwa ze réseaux sociaux zipvirao. Randzi waonao ze requêtes zipvirao harumwa ze ambassades. Sio kaontsi. Heli ukao ye Komori kao nde liyo, ntsuona mndru. Ntsuona mndru, même hata hunu Farantsa liyo. Yadjo henda, yende yahimiliye harumwa investiture ilo yapvo. Eka ngedjo fanyiwa. Eka ngedjo fanyiwa. Donc, o président mdjifumo. Et surtout, Houmed Msaidie, haridji wadja wangu wa mukaya, katsu amini hata, uka ngapvo djo subuti, yambe ngufanyo investiture hau yo, katsu amini hata, ngwambo, izo ndrabo, yo mafitsi, djo tsa ure président. Parce que, harumwa, nyi nusu ma candidat présidentiel, ngwambo uka ngwadjo fanya investiture, usiku Azali adjo kwandza yafanya, heka ndo décide yafanya. Non, pvanu, ngamtsuko djibasi harumwa présidentielle, pvanga pvo gouverneur. Oui, oui, ngwadjo fanya investiture, gouverneur, ngwadjo ka le 23, randzi, ngedje le 26, tout à fait, randzi, oui, au présidentiel. Après, ngwadjo fanya dje le 23 ? Le 23, ngadjo rangwa investiture kadiyo, eka ngiyo, ngadjo rangwa investiture ya Mbadjini. Ngodjo fanya investiture ya investiture ya Mbadjini. Je vous garantis, ngamdjo ka Komori. Pvanu kudja kota udje hunu. Parce que kila wandru wambe pvanu kota. Non, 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 ngamdjo nike retour yangu. Ika ngwandzo nunike wala mdjo wanike retour. Non, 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 raha, raha. Sha wo ngwa rassuré ka, eka Ibrahim Mze, ngufanya investiture yahe le 23. Le 23 mai, ngodjo fanya haho, ngufanya investiture yangu Mbadjini. Quel que soit. Quel que soit. Wakomori ngwao pvanu ngwadunga ngoma zaidi. Washia, washia. Ngatofanya investiture Mbadjini. Ngatofanya. Pvanu. Sauf que ngapvo différence yaho ne Ibrahim Mze, parce que Ibrahim Mze ngudjo kuka mdru dju, wo non, pvanu, non, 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 ngapvo différence, parce que, non, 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 votation ya djuhe ya djuhe ya balela kile. Ah, sha ushezo hamba, ushezo hamba. Ye hamba ukaya, ngudjo kwenda balo hantsiwa. Niza ko balo hantsiwa. Ya unge tafauti. Mimi ngamdjo kuko hatwa mdjo kautsaza. Mdjo kautsaza na hayasa, na ndini. She ngudjo kawatsiwa yapvo. Mimi ngamfikiri ukaya, haurengeza ze ndrongoo ze ndela ladhimu. Na lelo ukaya pvanu, heli ntsi ya waswili inu tsi problème yahangu, mi Muhamadi, hau yaho Ahmed, hau ya wananyasi kodwa harumwa maswali. Inu ndrongoo ya ntsi. Ye ntsi ngiyo harumwa problème. Ye ntsi ngiyo harumwa crise. E mbu pays, kaura djurande, ye Komori. Ika ye les îles. Iyo nde mana wandru ka ngwataabihao, ile ntsi kao ndo iliyo. Iyo hatu hudja, iyo hatu ka hudja, ngaridjo ka hudja harumwa ze hadisi zo pia zahe situation namna undro yentsi. Mwana Mohamed tulilia parce que rambo wa Komori warudunga opvanu kaya, leo, on dit rien que la vérité. Quelle est la vérité ? Ngarifo rambe ze kweli, wewe hurambia pvanu, uka ke Ibrahim Mze wa décidé afanye investiture le 23, wewe ngudjo fanya, ngadjo fanya Mbadjini. Est-ce que ngudjo para, wala, ngudjo para duni, wandru wadja shuhudi. Ngudjo para chaîne libre wadja kiapo. Ngudjo ripara, ngudjo para chaîne libre wadja kiapo. Nana wananyasi kao, wadjo ka harumwa ye ze mbali, mbali na mbali, makandida, magouverneur wandru wadjo fanya, ngadjo para, wadjo fanya. Ngudjo kaye armée, kwana ubulia, kwana nafasi mwana. Aya, wakati ungatunda mbali no mindrwadji, wakati wo, eke armée ordeze, wakati ungatunda mbali no mindrwadji. Wakati wo zangu bazi ngadjo henda kwezi. Wakati wo zangu bazi ndi ngadjo henda. Pvanu ye armée, eka wowo. Pvanu ye armée, ngamfikiri ukaya nga wakati ngwadjo elewa. Ila armée, ikao Mngu nandze, yelewa wakati uke ila armée républicaine. Wadjo elewa, ukaya nge lazimu, hakini kweli, ze ndrongoo zipvirao, hata wo ngwahisi uka ngazi waparisao. Shika usuni parisa na mamishi. Mana, misu djo kantsi hunu. Sudjo na kentsi harumwa ya zi hangu ni kentsi. Nutsono ka ngarandzo riwane, yentsi, wanadamu, wake dana dana ze ndrongoo ze ndela lazimu. Wandzo ka riwane, ili ukaya, yeze rasulmali zaho wa Komori, zende hila lazimu. Ili ukaya, yeze faida, ziyeni harumwa wandru mahala pia, wafanya hazi pia. Apvo nge mwanama, Said Hassan. Nari rengeze, rielewe ukaya bi idhinillah. Bi idhinillah. Kudjaliya, ntsi yahatru yende harumwa wakati kao wandru waelewe, hapvaha, il n'est jamais trop tard. Wapva, eze ntsi za kandziro, wakaufa wandru madjana, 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 madjana. Même watsu waswili wakati, kwa waswili ba non, non, zo kweli c'est vrai, on stop, narifanye, rihundre ndziya, ripvire, ili ukaya, rengeze ntsi yahatru, ntsi yahatru nde lazimu. Yo paro amour du pays. Yo ndo ritsao, inshallah. Watukufu kamrudunga wa harumwa ye chaîne Libre de Comores, ngasina mtukufu Mohamed Koyi, we ancien, we candidat harumwa ze élections za gouverneur, mwisha namna hamba ukaya, yeye ngudji préparer, eka Ibrahim Mze wadjafanya investiture yahe le 23, bahi yadjafanya hahe, eka kawadjaundra solution harumwa le bavu lahahe, le bavu la Mbadjini, ukao, ye ngwambo pvanu, kakatsi tanga mbili, mwisha namna ya intervenir pvanu, ngaridjo redjeyi, parce que ngapvo situation ukao ngiyo grave, ho masiwani makati yanu, ye Komori ngiyo paralysé, harumwa miro ya madji ukao yindjia harumwa ye midji hatru pia ngamonao namna midji, malaho mendji yatabihao, na d'un côté sirikali, wa préparé yo, ngwaona mali yindji, budget yindji wa préparé yo, wadja wafanye investiture no ulaiki wadjeni, izo ngaridjo ziredjeyi harumwa invité wahatru, sha ngaridjo renge masuala yanyu, parce que lelo priorité ngedje redjeyi harumwa ye masuala ukao sisi ndo ra préparé djeruise, monsieur le gouverneur. Allô, assalamu alaikum, ngarongoa sina ndo benga ndo mtukufu. Mwananyasi Abdallah Clermont, s'il vous plaît. Naam, ngarushila mtukufu mwananyasi Abder, ye udjo tsaha uzise gouverneur swala hindrini. Monsieur le gouverneur, masuala ya mendji ya udjisa be, sisi, ngaridjo renga dzimalira de haraka mtukufu. Pale suala la handa langu nisidjisa hayi namna inu amba rangu vote zavira, jeunesse irengwa ibalwa topara leo, est-ce que wao, en tant que ma élus, waparo dzo ketsi wafanya réunion amba wafikiri jeunesse au harimwa ze réseaux sociaux warongoa amba bon, karawaruma, karawaruma, basi kamwe komwe ta leo. Est-ce que harimwa zi fonds za omoni waparo dzo ketsi watsahe wa jouer, mana neka waparo dzo ketsi wafikiria, watulio kamba ndo wafunga, normalement ika lazima namba warenge ma avocats, au parmi wao, warume watru, wandru wa jouer, wanatsaha, au wa jouer génération, quoi. Le question langu la handa, question langu la pvili, nisidjisa amba neka adjafanya investiture, après, suite itsodunga utini, yani mavuna tsinde turivingia wasi génération ya leo. Très bien. Marahaba mwana mtukufu, ngari shukuru ya umshe namna ye mwananyasi uzisa. Ah, sha pvala ye swala yahe kadja pvenu ndo upande jeunesse. Ah, ngwambo jeunesse wanu warengwa wafungwa. Oui, jeunesse warengwa wafungwa. Ngwamwafikiria, oh, est-ce que harumwa wananyasi ikao ngwaona o mwendeleo ikao warengwa avocat, mavocat ikao ngwaendelao, hasi ikao ngwawatundao. Watundao, watundao, wadjuwe zadjiri, ili ukaya mwadjaaliye ikao wahundre ndzia ikao wake pvondze biidhinillah. Udjo ukaya mndru yarengwa, yo tsi nyangu tsi bahi yarengwa ki politique, yo tsi sawa na mndru yarengwa ki civil, yo yukaya, yo keka, mana isho ko shamvuka ndo yafungwa, sha mndru ikao harengwa ki civil, yapvo hwenda harumwa ndrongoo za civil ikao yorwa, haraka rahana mndru ikao harengwa iko shamvu yo tsi sawa. Sha ngarombo Mwenyezi Mungu kaye mavocat ikao ndo warengwa, wangalie ze ndrongoo izo wazikamilishe, inshallah. Epinga pvale swala la pvili, ukao ngere djomba bizi la, uka, eka ufanye investiture yao, ça va changer quoi? Hamadu zura hamba, parce que Ibrahim Mze yengu djokane, ila kile ya mrodju yende ya dobuwa no baya, akatele randzao, ça va changer quoi? Non, pvanu ye raha mwanama, mndru ka chanter victoire, raha victoire idjadja. Non, tsi chanter victoire, victoire idjadja. Kartsudjuwa djoko dja maudu, djoko djo ushao. Kartsudjuwa djoko djo ushao, djoko djo ushao. Apvo nge apvo raha. Wananyasi warone maritisa, amba uka ngatsuko ufanya, ngatsuko ufanya, ufanya. Yo, Mwenyezi Mungu. Oh, ngwadjuwa izo Mwenyezi Mungu adjo ufanya, badi yapvo. Ikusona kabo déjà ngwa harumwa shiriki ndzima. Kare kandzi kwa zo 26. Hau le 23. Eka Mwenyezi Mungu hatso fanya izo kwanza. Apvo nge mwananyasi, zono wambiye. Kamakini. Ba ngarombo Mwenyezi Mungu biidhinillah. Kwa haina djo ukaya, karina urantsi ntsi hatru, haina djo ukaya ngaduwana, wala ngasi radhi. Haina udjo uka hwenda, eka umbwa kadwa kata hwende ngudjo hwenda. Sha karina urantsi ze ndrongoo zende, zi continue namna zi continue namna inu biidhinillah, inshallah. Et puis, ngaridjo ne swala langu, parce que Ahmed Namra hamba, ça y est, sirikali d'un côté, wamettre budget colossal, uka wafanye investiture, riwono, rishiye zo amba uka ngwalalikao wadjeni, ma chef d'État, ma représentant wadjeni wa dunia wadjo uka udja apvo, mapesa mendji yadjo urumisha apvo. D'un côté ngarone midji yahatru, e namna ya tsungo uhenda harumwa miro ya madji udjo tsaha unise namna dje, mwanama mtukufu, husu e situation kao, de fait, kwa midji harumwa miro, ya sa, harumwa midji ne, d'un côté, une sirikali, ngwa prépare mbali, wadje wafanye investiture, mwendo la rasmi. Oui, walayi, ntsina udjuwa hurantsi hwamba izo inu wakati. Ngiladhimu wananyasi kao watanabahi wadjuwe ka pvangu wanantsi. Kao ntsi kao ngiladhimu wairande compte. Latsi lele shirika lahangu, hau nde lahu, sha ila ntsi. Raisi wa daula yalo pvontsi apvaha, raisi wa daula yakaudungana na wandru. Yakaudungana na wandru. Wende umra, harumwa mwezi wa tsumu, ikao yentsi ngiyo harumwa crise. Ikaubidi, apvaha, haina zao. Wao ndo wandru wa handani, wa handani, walazimu wa porter secours harumwa emidji iyo. Ra shahula, ra madji, ra logistique itsoka wontsi, ndo wandru walazimu wahubiri. Nde daula. Kapvatsi wandru walazimu wadezi. Mana pvanu, mimi ngamfikiri ukaya wananyasi ko walo ne daula, ilazimu wadjuwe uka pvanu kwatsina entreprise yahawo. Reka wandza, reka kwadjandza, wandjo rade wa compte. Swa ni Mwenyezi Mungu, hau nasi usiku ndo ka lazima mdakazi, inshallah. Parce que tsidjwandza rirenge wandru wadungao, parce que rungo priorité nge djeredjei, parce que tsina wakati redjei. Allô, assalamu alaikum, mwana mtukufu, ngarongo sina ndopvi, ngarongo ndawe. Allô? Naam, ngarongo sina ndopvi? Amani, hunu Paris. Amani, nango nde hunu Paris, ya gouverneur ngushilio. Ngako, kwezi bwana gouverneur, kwezi mwana kwezi. Le swala lahangu nde linu. Mwende harumwa uchaguzi, uchaguzi upvire heli wakahandza. Halafu le swala lahangu, maiti zinji zilawa, surtout nde mna mwana mtiti yafumwa. Muslim. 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 Kuna mrehemu. Etwama ndida hivi urinika wo maudu kamwe ya harumwa ezi ba karidjaona déclaration ya mndru wa sirikali. Ani hatsoka hama pvala ola, la puhula hafa. Nga, la ubwa enquête. Très bien. Marahaba. Marahaba, gouverneur. Ewa, mwananyasi. Shara hudjadjibu, ngaridjo renga la sa tsena la mwananyasi utsaho ya uzise. Allô, assalamu alaikum. Allô, assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ngarongo sina ndopvi mtukufu? Naam, mi Ridjali, hunu Lyon. Mwana mtukufu Ridjali, rangu nde ho Lyon, gouverneur ngushilio. Tsikandza ni se gouverneur swala yapvo ya ukaya ngufikiri dje ya ukaya Azali Assoumani nge au pouvoir randzi 2016, apvo ngarisa ngarifanya 8 ans. Allô. Halafu ema opposant, opposition, randzi 2016 hata leo. Hena tsungwa tsungwa weya, harimwa ze média wamba Azali kana ufanya. Na haini yamba ngufanyo ngu réaliser. Ani haina usiku randzi 2016. Donc, tsikandza ya, ani, ya, wake ma clair. Ika ngwadjo harimwa ze plateau zinu ngwamba ngebidi welewe ukaya Wakomori ngwawishiliyao na izinu ngwamba randzi 2016 hata leo, Wakomori wasa ngwatukiwao. Ngwatukiwao, parce que ngwaelewa uka ngwambao ndrabo. Walewa, ngwaelewa ukaya ngwambiwao ndrabo. Donc, ika wadja leo ngwambiwao ndrongo, ngandzo waluka na ndrongo iyo za sibuzi wazambao. Parce que ngamdjo wambia bo Said Hassan, ya ukaya, ema opposant wanu, raha kwatsi harimwa nkomba ilo clair, harimwa hadisi inu. Ngwambao, enamna inu. Sha raha kwatsi namba ndrongo waifaliki ilo swiri ya ukaya ngwadjuka u réaliser. Na mwambioni ukana Azali ngudjofanya investiture yahe, le 26 mai, kapvana ufanyisha hata marongo Komori. Said Hassan nafikiri pvala uka Komori, uka u restaurant ngula, restaurant Faida, ndja pvala rikaona ze ndrongo zaka upvira. Donc, watoto waka udjibati harimwa ze ndrongo zila pia, wala watoto wadjitowa volonté wafanyisha kapvatsi hata opposant ya wemilia. Donc, amnu ngwelewa ukaya, ani ma opposant wanu, ngebidi, ani waziye mbapvi. Ani waziye mbapvi wamba ze ndrongo zinu parce que, ani si Wakomori ngaritabihao. Ze ndrongo wambao, relewa uka ngwambao ndrongo pveka uka tsina hata mba ndrongo idjoka u réaliser. Bon, ilo ndile swala. Très bien. Marahaba, mwana Ridjali, no ushelezo ka, ngebidi riparane mbapvi, baila hale, ili rionane mbapvi, inshallah. Ngamdjo renga, gouverneur ngudjo renga maswala, mwana mtukufu, marahaba. Surtout ndio hambo ka, c'est vrai. On entend le même discours depuis 2019, le même discours, Azali kano sisa, Azali kano rida djeni, puis, hina wakati ngutsofanya, monsieur le gouverneur. Est-ce que Ridjali, le swala la Ridjali, kalitsu hweleya, parce que c'est vrai, on attend tous les jours, gouverneur. Pvala ngapvo suala la handani la mwananyasi. Tout à fait, oui, oui. Leza handani. Nisheleze wakati wo, e mwananyasi, Wala kaoleza ukaya, ngoshelo la swala la ndani. Sha na ridjibu la ridjali, ngedje la ridjali. Ngamfikiri ukaya, mimi mwanama ridjali, ye pvala ye restaurant ridjali nyo ndapvo mwanama Said Hassan. Lo pvangu pvanu afunga Salma Mudi pvanu. Wa Salma Mudi. Amwira mbu. Mwanama ridjali, pvanu ngamdjo ukaya, kapvatsi mahala ikao wandru ngwao harumwa taradudi ndziro, hama nde she isiwa sha Komori. Ndziro. Wakati Ahmed Abdallah Sambi wakamba inu paro mamilisi. Mamilisi yao rialazana ndza. Rialazana ndza. Harumwa ezi Abdul Wahab. Mamilisi wao, waka wasisoma halali pia. Rifanya haini zofanya. Mamilisi wao bo Said Hassan, mwananyasi ridjali, riwalazana ndza. Apvo nge, wakati inu. Baada idja, harumwa ze voti za 2016, Athumani Azali hakantsi. Ngapvo wandru wakauhisi, ka madama ukao Athumani Azali, colonel Athumani Azali, yakaya, harumwa mahapvira, yapvo hashindi hatanabahi, yauka ngudjo shinda yadjarenge ze ntsi yakausa ngudjo shindwa dje. Idja tafauti. Parce que idja, ye hakaona ukaya, izo yalatsa, izo yatsuka utimizi, ni mabando yakaordeze, ngwandzo yazitsahe. Tafauti, nizo Wakomori wakaufikiri. Apvo nge ngamdjo ukaya, iyo tsi problème yahatru, mimi nakahwenda. Ndjo mwanama ridjali, ka mimi mndru hama ndawe, naroha hunu, nakahwenda natsaha. Izo zaka hunu nzibalie, hwenda hula mbapvi, luka ke mwanama ridjali hwende hula, uke makini, uke hama, ngawe mbapvi hunu, luka zinu ngozo zikezema. Pvanu, ekazi dja harumwa ndrongoo hama ndezi. Intsi ndrongoo ya mdzima. Intsi ndrongoo ya candidat. Indrongoo yahe ntsi kamili. Indrongoo yahe ntsi kamili. Ra Mwali, ra Ndzuwani, ra Ngazidja. Intsi ya makandida. Apvo nge, eka wono eze voti. Baada ya zitolwa ne kuru. Zitolwa no CENI. Bahe kuru wakati ho CENI watowa, wakonde délibération ikuru, wadjuwe ka feuillage kodo yakaya. Na wambe, watsambe, ke makandida wa investisse, kwadja investisse. Hau waka buhari, hau kwadja ka buhari. C'est tout à fait normal, candidat kado ka buhari, harumwa udjusama. Candidat kado ka buhari, harumwa ukantsi, ya wakati uwo, ye sura yo kanyo, wa kanyo rwache. Yapvo nge, ngamfikiri ukaya, eza kaya, ikao bidi nyi wananyasi mlo hunu. Randzi appel de Marseille. Randzi appel de Paris. Randzi nyi wananyasi, ikao mwamba mwende mbuwa ze milki zanyu, mwa wananyasi, Kongo rishiliyo. Ikao bidi kamdjuha, ye appel de Paris, ye appel de Marseille wakati ula, mwende mana pvo ngamwizi ukakara mwendapvo, pvanu mri boycott. Mwamba haya, ngarengo ntsi. Parce que hunu, weri raenshi, hedi mngazidja enshi, na kena ndrongoo hini zofanya hata, sheke pvala mndru hunu, hende hula, izo ndrongoo izo tsokiri. Mndru kwende hula, haka guzi, yapvo mndru ala hunu, ndo, hende mdjusa, haka mfoma mdji. Apvo nge, siri kauli, au rijibu le swala la, au jibu le swala le. Ika muhisi uke makandida. Na pvo wandru wendji waka hunu, waka appel de Paris, appel de Marseille. Ika ubidi ka wadja, wadjo, pvanga mfanya nyi makandida. Na mdjuhe ridjundzi ya ningo dingosi. Siri kaulinda, minhum dami, rikaulinda wandru walo hunu, ya appel de Paris, appel de Marseille, wadjuwa hila mwe. Dungana sinao. Kwadjadja. Yapvo, mimi ngamfikiri ukaya, haina mndru ndo dahoni hula. Yo ulinda mnyumba ye, hadja hunu, eda mdjusa. Siri kamlindani. Wananyasi, mlo hunu. Mimi ngamwambo minhum dami, sisi rika humlindani. Ke mkamdja dukani mdungoni. Wandru waka, o, majeni waka wasi kamdja wadunga, mwana. Mimi, ndo pvanu hambia. Ridjali hamba pvanu. Ndo pvanu hambia uka ridjali, nimwambia ukaya. 2016. Heli ya hamba, ka Athumani Azali kantsi izo akohamba. Izo akohamba, pvanu, nde mana hamba ukaya, ezi mamilisi, kao ya watriya. Wandru wasana, wa encadrer hata mamilisi wao. Wandru wa watowe harumwa ze couloir. Wandru wa watowe, wandru wa cadrer hata kwa shida wa cadrer. Hayinu wakati watula mdzi wanga tsungo ndja wayi. Très bien. Hondelele swala lahe mwananyasi ya ulusa ndani la koneso kaya, musilimu haulwaya, harumwa imbwana ila, kama ulu mtsodo hudja au pouvoir, ngamfikiriyo ndrongoo hindrini. Musilimu haulwawa, Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mwenyezi Mungu namrehemu pvahanu yalala. Ne maisilamu wontsi pia, no wariza ne maisilamu. Musilimu waulwawa, ngamfikiri uka ngapvo wandru washinda, wahenda sur place, wahenda harumwa hitima. Au Musilimu waulwawa, ngamfikiri ukaya uhao, wadéposer wa plainte. Ngamfikiri, eka ntsina beshila, ngamfikiri kwa déposer plainte. Mdru, amunge apvo, dja ukaya, ye makandida, wadéposer plainte, ye heli ze voti zapvira. Yapvo laala, mongoni mwa usiku, iyo ngedjo paro djusiwa. Ye Musilimu waulwawa dje, ye ya mwando, ye haulwawa sibabu hindri, ye suicide yakaufanyiwa, ika volontaire, hau ika involontaire, yapvo nge izo ndrongoo ikao, kapvatsi hunu hawiho, ye mahakama, ngadjo udja yake mahakama, ikao, yeze ndrongoo zapvira pia, ngadjo djusiwa, zisangaliwa, minhum, biidhnillah, ngudjo dja ile wakati. Apvo, Musilimu kadjafa pvo. Non, ngamdjo ukaya uhao wapvo wadéposer plainte. Ngapvo hao, ngapvo nyinyi, oui, bien sûr, bien sûr, harumwa wandru wa siasa, wadjo kaza. Nga wandru wende wa, mimi ngamdjo ukaya, Musilimu kadjafa pvo, Musilimu apvo, yeye haulwawa, mndru yaulwawa, yapvo ilazimu wafanya, pvanu baike tsindini, wafanya enquête, udjuwe ke Musilimu haulwawa dje, ye Musilimu ya mremado, ya mwando, hata ile ukaya wandru wadjuwe, mahakama, ngwadjo trancher, wadjuwe ze ndrongoo zapvira, yahe mwananyasi yele haulwawa, biidhnillah. Yapvo nge, pvanu nko twamaa ya ukaya, wandru watsisize twamaa. Komori ngawadjo paro udja, biidhnillah. Très bien. Biidhnillah. Très bien. Mahakama ya kweli, inshallah. Très bien. Ngarongo appel ya mwiso, ngamdjo renga appel ya mwiso ili ricontinue mpango. Allô, assalamu alaikum, mwana mtukufu, ngarongo zuna dobi, ngaona ubi. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mohamed Abdou, Marseille. Mwanama Mohamed Abdou, rangu de wa Marseille, ndo renge shoba shinu rubweshele. Ritose wandru communauté comorienne, uka ngwadjo ndo Marseille. Wewe, ngarubweshele marahaba. Rwatose, rwabweshele tosa za salamu zao. Mwanama Mohamed Abdou, gouverneur ngushilio. Le suala lahangu libakisha oharimwa ye investiture yahe mwananyasi Mohamed Said. Ikao ngudjo ka huifanya oharimwa mdji wa Fumbuni. Non, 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 non. Amba de Mbadjini. Mimi hatru Kove, Nkove. Yapvo ngamdjo ifanya Mbadjini, ngamdjo tsaha mahala nifanye. Shandjamba mahala. Yo capitale. Ye investiture yinu, madama pvauziswa suala la handani, la ukana epvanu ngodjo ka huifanya en tant que gouverneur wahe she isiwa sha Ngazidja, hau ngofanyo investiture ya ukana pvala hena mndru candidat, ngutsi ngwamba uka ngamdjo ka ufete, Kiki hamba ngudjo fete président, oyi Mohamed Said ngudjo ka ufete gouverneur, halafu baanda yapvo waseni Mungu tsi ngwamba ngudjo ka ufete. Halafu le suala lahangu ngalendao hosoni mwa wananyasi ma gouverneur walo Ndzuwani, hauka kwadja paro heyamba pvahanu, wamba ndrongoo dja zinu. Ye pvanu ye yezi yinu, amwandzo nambe ukana, e yezi yinu, yinu itsoka la ntsi zo Wangazidja ndo watsi ngo huiwaniliya. E pvanu yanu manyahuli, hau pvanu wandru wanu, ngwaona objectif ya ukana mndru kutsandza arume. Très bien. Marahaba, ewa, marahaba mwananyasi. Ngamdjo marahaba Mohamed Abdou, nana ngamdjo marahaba wananyasi mlo Marseille. Ukaya pvala, en général, eka udjo angalia dunga ye camp eheli, yeze voti, ne heli ye siasa idungo henda. Ye gouverneur Mngazidja, uwo ye uka hama président, premier ministre. Ude udungo ndesa, yeze ndrongoo pia kado zilio. Ye gouverneur Mngazidja, ude udungo amener jeu ya hwendesa hena djoko kaya. Mwana matakaza na bokweli. Ndono wakati, elewano. Esholo wakati, wakaya ye tournante ya Mwali. Watrende ba, watrende ndo wananyasi, ndasi, wakati rakana, namna nkaba sabu, namna nkaba nalule. Watrende ndo wananyasi. Wananyasi Ahmed Abdou, watrende ndasi, Wangazidja, minhum, harumwa sirikali Abdul Wahab. Si nde ratrende. Ramba uka ngaritsahao ye tournée, ngaritsahao ye tournante yende Mwali. Apvo afanyo haini zofanya, haini wahwenda, même hata tournante ibadiliwa, katakubali. Yende Mwali. Ye tournante ibakisha Mwali. Mwishele wandru, kata Ahmed Abdallah Sambi, hafanya haini zofanya ndo kenjezi, nurendezi. Apvo nge, inu tsi pouvoir, uka ngarandzao Mngazidja, yo rihisa uka haina gouverneur ulo Ngazidja, wewe uka hama c'est le premier ministre. Wede udungo ndesa, wede wamener jeu. Wananyasi wa Ndzuwani, ngasi wadzima. Ngamdjo upara mwananyasi pvanu, wakauri ka wadzima. Kwatsudjibu ezadjiri. Wala kwatsudjibu ezidjiri. Wone gouverneur Mndzuwani kadolio katsudjibu ezadjiri. Apvo nge, ngari makinisho ni mwamenu kaya. Inu, kapvatsi mndru yaparo renga, gouverneur, yaparo renga eze mali za gouverneur Mndzuwani, yatsanganya na gouverneur Mngazidja, gouverneur Mwali. Haina mndru yonu kwa ze partage zahe, wala Mndzuwani harenge, Mwali harenge, Mngazidja harenge, harumie, harumwe zahe. Sha inu bwana ikao, eka ngefanyiwao, wadungo itrendeza, minhum, ndo Wangazidja, ili ukari wono, eya Mwali, wakati tu na ntsi ya Mwali, watrende ndo Wangazidja. Yapvo nge, hau timisi, mwananyasi Ahmed Abdallah. Ngamwambo ukaya, sisi, karitsuhamba hukaya, ili ukari mdjibizeni. Sha ngamwambo he mahoza. Eka mndru ngena nafasi ya kwa ngudjo shile mahoza yanu, inde rona sefani la rasul, na djara ngare ndrafanya mahoza. Eka mndru ngena fikira, ka ngudjo shinde arisaidi, bismillah. Na djara ngari, rifanye, eze fikira, tsanganye pvwadzima, ridjuse ntsi yatru, ne ntsi yatru ngodiko, ngetabihao, yapvo, nsami kwezi mwana Mohamed Abdou, tumeshila marahaba, ngaruduna na wakati undjina biidhnillah. Marahaba, gouverneur. Alo, assalamu alaikum, ngarongozi na ndopvi, nga undau. Wa alaikum salam. Ngarongozi na ndopvi mtukufu. Mwadi Harisi, Marseille. Mwadi Harisi rangu de Marseille, mwananyasi mtukufu, gouverneur ngushilio. Naam. Suala hangu tsikana ndredjeyi, suala ilo ya virilo haku yapvo, de suala ya inu ya gouverneur yapvo yaonesa kaya, wahao waonesao, ujumlifu wahao, ngwaonesao kaya, ngwadjo ufanya investiture yahao, kaya raisi Azali no wandru wahahe wafanye zahao. Suala iyo ngiyo muhimu haku, si maraya, rimuziseni haku haku, mana iyo suala iyo, ani ngarona uhama, nyi pvondwa hangu. Ngarona uhama, hama zinu ntsabuho kanga mfanyao, na mkera zima, pvanu rilemewa. Ye faida yuzisiwa yapvo, djabu kahuzisiwa yapvo, ani faida hindri ridjo yihundra. Ya ukale wewe ngofanya investiture yahao. Owakiki hafanya yahahe, wa fulani tsena hafanya wahahe Salimu. Ehe, nge yapvo nganya faida hindri ridjo hundra wakati kao Azali ngudjo fanyise wahahe, eze la clé zinikiwa mwananyasi journaliste amba, eze la clé zinikiwa, hunu lau, mndro dju. Ehe, ya rege dhwamana iyo. Nge za hanyu hindri. Nge yapvo kamtsona kapvo ngamtsongo fanya ntsabuho. Ani mriheti harumwa bêtise heli inu hata malizo, journaliste angisa, pvo rangu 2016. Mtsokiri mtsohambwa ndrabo mno rambia ndrabo hata ndo bahi. Tsile kapvo ngamrilasiza wakati. Ye, nge ngamdjo ushinda, wewe udjo fanye haho Mbadjini. Ngodjo shinda urengele na Mbadjini ulimiliki. Ani ngodjo shinda umanipule wa Mbadjini. Wabekaya randzi pvanu hata djehonde pvanu, pvanu lapvo ndrenga dhwamana yahangu. Kapvatsi, raisi Azali kangudjo hunu paka ntsahe. Ani, ngawina mpaka ukao, mpaka woko djo ujere. Ukabeka ntsi milike pvanu hini ndiya hangu, pvahe wakiki, ya milike Moroni ya beka ndiya hangu, pvahe wa Salimu ya milike mahala fulani beka ndo pvahangu. Ndrongo zo mkini haho yapvo bahi ndo tsoka mfanye ntsabuho eliyo. Ani, ngabakaya na mjweze appel zisihe, sisi zo, appel karina udo usihe, zahatru nda zinu. Zahatru ndo ushanshi zinu, ndo boycotter ye sirikali ila, pvanu nyinyi wandru wa siasa, msihe hula, mwende mwahadisi, lenyi wandru walo hula, washinde wakendani, warelewe, wamweleweni. Sha tsi namba kaya ridjeri sihe, rinde djize, bange. Très bien. Nafikiri ewa, ewa, mwananyasi, mwananyasi. No, sha kudja usiu, adi. Nafikiri gouverneur, adi, katsumana, marahaba mendji, mwana mama. Tselewa, marahaba. Et surtout, Hamade, namna ya husisa gouverneur, c'est vrai, zo tsi kati husisa pvanu ka Ibrahima Mze, we ngwambo kafanya vitu ngodjo ifanya, sauf que yeye, ngudjo da mro dju, ne la kile nde adola la ebuwe na, ile radjo kwanza buwe ende ya, ke ngondo mashuleni ende, ngondo madjilisini ende ya redja ya buwe, alors que wewe ufanya vitu ngodjo kodola lo hanyu, mwana. Oui, pvanu mwanama, ngari mwanama journaliste, Said Hassan, mwana Samed, mwananyasi warongoa wapvo kaya na mrentsi, rambilane ndrongo za kweli. Ye mana zinu zaka udja hindri. Iyo nde lazimu ridjuwe. Ye mana zaka udja hindri. Na ukaya, pvanu ze voti izo hata kudjo kadjatsu waziwa. Pvanu keze voti zo waziwa. Pvanu pvanu za radjwamba keze kesi makesi wayo. Yabulwa, radjwamba ka oui. Yapvo kweli ngasina haki. Sha kumbi, yapvo ilo kumbi. Pvanu inu tsi za, mwananyasi. Inu tsi bêtise. Inu tsi mzaha. Inu tsi wonisa ka inu ngariwona, no. Zindrongo zipviri. Nayi. Zindrongo zatsoda makesi yatsorengwa, na natija zakaurengwa, zakaambwa ka nika ukadha, nika ukadha, nika ukadha, nika ukadha. Na makanga yakaurengwa, wakauona, na wanawashe wakaona ngorodeze, na wakaurengwa dovuriza na madjitso wakaurengwa da. Iyo nde mana. Ikao, rono ukaya, yo ndrongo zipviri heli ya tsustahiki, harumwa ntsi demokrasi, harumwa ntsi ikao ngasi harumwa huru, harumwa ntsi ikao ngapvo wandru, ndo ya bunge, harumwa ze investiture kwa zivumbulwao. Haina mndru ikao nge mahala, wewe mwananyasi, apvo mahala uliyo, watsuka mndru jirani mwaho ngufanyo dala, amba ngufanyo dala, utsodjo tabiya mbapvi shezo sha usho, usho siku wakaza dala. Hayi, pvanu mwe ika tsikubali dala langu lifanyao. Pvanu ndjamba kakano koze la clé ngudjo nikiwa. Sha ye ngarambo ka ze la clé wanikiwa, kartsina ze la clé wanikiwa. Ze la clé warenga, kartsina ze la clé warenga. Imono, namtsongali, 2019. Namtsorambiya, yemba hindru mwana mshe ola shinde yafanya. Na pvatsuka mndru atsorambiya. Très bien. Mana, hadhulumu. Yaani, haina mndru yadhulumu. Haina mndru yadhulumu. Izo ngwafanywa kaundu mana. Très bien. Mimi, mtukufu, gouvernement tsudjo ndza redjeyi, parce que tsudjo ndza redjeyi. Harumwa izidjiriyo harumwa yentsi, raona ye midji, wasi hamiro, ifanyo ravage. Ratsona président de la République, yadjuha, yatriya ze boti zahe, yendo midjini hula, yende yadjuha, yawadjuha hali, yalila yena ze famille zila. Sha, yalo Beit Salam tsi ngo préparer investiture yayo. Udjo tsaha utafsiri namnadje, mtukufu, monsieur le gouverneur? Ewa, mi tsi wamba ukaya, wananyasi waparao. Sha riziya ze appel parce que ngasi, ruambe ukaya riziya ze appel. Ngasi masihu, sha ngamdjo warenga, rambe ukaya riziya yo nde appel ya mwiso, mwendo wananyasi. Udjo para, udjo warenga mbaka yo nde ya mwiso. Tsufanya kama ngari esquiver, ngaritawa. Non, non, karitsutawa, lazima ndo. Eza djiri, tsi wambiya pvanu handani, kangam, yo nde bavu yahangu. Mana pvala tsi wambiya randzi ka, tsi luka yeni, sha mi tsi lola mtsudje. Yapvo ngami na bavu la Hambu, ye tabu yadjiri, yandisa randzi djumadza, hata idjende Nkomioni, isihe Djumwashongo, idjende Bangwa, idjende hata Mwea, idje waswili Bambao. Au nyumadza, wende Bambao. Mimi, wono, tsi pvanu handani, ya wambiya ukaya, ngami pvwadzima na mi nao. Randzo mdji wa Bangwa, nana, ngarutso ufanya bi idhnillah, rishinde rifanye, rione heli tuko ufanya, ili ukaya rione wandru, wadjo shinda wasaidi. Walo iho, nanu walo hunu, bi idhnillah, ngwadjo elewa wananyasi wa Marseille, wana mihono mema, nanu hunu, bi idhnillah, ngwadjo shinda wandru shawiri. Ye raisi wa daula, hahundru bahati ukao, ya hadja uka Hambu, iho ndo mdjini yazaliwa, iho ndo yazaliwa. Iho ndo yazaliwa. Yapvo, izo ndrongo zamdjiliya. Quel que soit kano mahala haliyo. Hau ndo wandru kao ndo walo nao. Lazimu kapvaha ngapvo cellule de crise ilo Hambu yahe sirikali kangiyo yapvo. Mekandami. Yo nde lazimu ifanyiwe. Cellule de crise yahe sirikali, kao wasawa ngwaona agenda yahao, wayihantsi ya cellule de crise, kangiyo, na magari kanga hudumu wandru kao wafanikiwa. Sha raisi wa daula kwezi. Hata pvasa, hata pvasa. Ntsudjuwa, mana mi ntsudjuwa pvaha izo na ntsudjuwa. Hata pvaha, hata pvasa, hata pvaha. Hata pvaha yatsuhenda. Ala kulli hali. So programme investiture. Ala kulli hali. Yapvo, investiture nde mana mbo ukaya, kayina mndru afanya investiture, hamana iyo, iyo tsi ya wa Ngazidja, iyo tsi ya wa Komori. Yapvo iyo yahe. Kayi wa Komori, hadjo djuha yende hubiri wa Komori, eza wahundra. Yaone eza djiri Mtsudje. Yaone eza djiri Djumwashongo. Yaone eza djiri Nkomioni. Yaone eza disa Bangwa. Wananyasi. Wahenda. Wapviri. Ehe. E wahenda. Ezo ndrongo ndazi mwazibaliya, mwa proposer ndo zatruwa Bangwa. Ye mba hindru ndayi mwaibaliya, mwamba kahaya. Ena mzingare. Na mzingare, suva maki mbili tse zinu, kingapvo zadjiri ngamdjo pviro pare niho msezanyo. Na mzingare tsole tse inu mwizingare. Yapvo nge, mi tsika womba uka raisi wa daula mahala liyo. Yare Mwenyezi Mungu. Yaredjeyi, yatunde, mana ngena djukuma yaho wa Komori rahandza rikadjandza. Ngudjo uzisiwa rahandza rakadjandza. Ngudjo uzisiwa ye heli ya djeri wa Komori. Rahandza rakadjandza. Rahunu, kadhalika iyo. Ongwambo warenge ze mali wadjo ufanya investiture izo pia warenge warumile wa Komori kawo ndo watabia harumwa miro ya madjini. Ah, mimi eka ndami. Awe kantsi zindru wadjina riona ukaya, bo mwana Mamedi, ko ngwafanya za ladhimu. Riona ukaya kamtsidiwaze ukaya mwananyasi. Usiku wakaya ya mferi, yakaya djiri kula Marekani, Monsieur Sheleano, ole yakaya ndo la Bush, direct wakati hakaya, harumwa bundjilio, harumwa likoli, hazia ele bundjilio, mana ishe zadjiri, harumwa ze World Transfer. Zinu ngizo ndziro, parce que zinu mindji. Bangwa. Ngapvo pvanu, Djumwa Shongo, Nkomioni, Nyumaza Habambao. Yapvo nde zone yo kamili. Bweni, wesha, yapvo nde zone yo kamili. Yapvo, randzi yapvo tonda yapvo, yapvo zone yo kamili, ketso birishiha, ngapvo zende nga wanadamu, udjo tafsiri namnadje uka wakati, parce que c'est pas la première fois, shila wakati ye Macky Sall yakaudja, yadja Komori, ya mvila, ya danguha, ula Mwali, imhwede ula asema, kadjafanya déplacement yenda Mwali, sha, ha continuer ila dena, Macky Sall la visite na Macky Sall. Yo nde mana, yo nde mana, yo nde mana wananyasi, yo nde mana wananyasi. Nanyi watrangazadji rishiliyao. Raka hudja, wandru wa nyumeni. Mana ngamfikiri ka owalo yapvo, ilazimu wamwambiye raisi rantsi, yenda. Ziya ni mahala uliyo. Nde mana raka hudja wandru wa nyumeni. Karikaye. Ula mwananyasi. Kwarende, rendese, renge daula, riendese. Mana daula idjo ndeswa, mimi ndjadjo ka hunu. Wadjiri ndrongo harumwa bavu yahatru. Sijoro wakati. Kamera ya daula. Wakati wo wo. Ndjadjo kantsi. Quel que soit. Quel que soit. Ndjadjo kantsi ndo bokari ngamkontsi ndo fanya nefanya ma plateau na mahindini, na pvo ngapvo wandru walo iho wafao, qui crèvent de faim. Ndjadjo kantsi ambe ngamwendo umra na pvo nga wandru iho, qui crèvent de faim. Yangadi, ngatro mbali. Wa délégation. Iroha. Yapvehwa. Iwe we kutsuona ukaya hata ye président mwa Arabie Saoudite. Ola tsi président, ola roi. Ola roi. Samahani. Hapve avion. Idja ibaliye wa Komori. Wa sirikali wende. Na wa Komori ngapvo wandru watsuko mndru hata maendo hila. Yo ka ufikiri ukaya Mwenyezi Mungu nadja ili raisi amnike, yeka mimi kandami. Sidjorenga. Haina ménage, pvala, niwere au moins 200 euros, wake pvala walemba hindru. Mana iyo ye hakaubeha, yekadja kaubeha, uka hakaubeha, kaudjibiwa, yo swadakatun jariya. Hakaubeha kana mbewa, nofanye swadaka. Yapvo nde mana nandzo nise ukaya. Bi idhinillah, zi mamlaka zinu kwezi, ngazidjo uridja, insha Allah. Na ngaduna na face en face, ngaduna na djau, ngaduna mbilana. Ngadjo hubiri wa Komori, kwana ufahandzaya, kwana utabiha, kwana uka harumwa ze tabu zinu kololizo. Hapvaha. Kana ukantsi, wadjiri ndrongo hama ndezi, udo ka pvondze, na udo idjisi harumwa ndrongo zahatru, na rinikiwa mamlaka yantsi, kado rumao, karuwa kurubia. Lazimu ruwa kurubie, en face. Mambe katsasi ngasina sinanyi. Lazimu rike yapvo. Wananyasi mrishiliyao. Rike na sinao. Rwaonise ka ezidjiri ngaritabihao. Yapvo nge, ngaritsaha uraisi wa daula mahala kado yaliyo. Yahubiri wa Komori. Rimwone. Ngaritsaha uraisi wa daula mahala yaliyo. Yaziye. Investiture. E mahali. Iyo udjo nde na Mwenyezi Mungu. Wala Mwenyezi Mungu nde udjo, pvanga zile, lolo indi, lolo indi, lolo indi, lolo indi, mela tara, lolo 29. Lolo 29. Yaziye. Yaharaka wandru wa wahubiri randzi, nge wandru wadjoka hunu wahubiri. Eka ngapvo mba hindru wahubiri, wa uharaka wahubiriwa. Ka mba hindru wapveshewa, na uharake, wapveshe. Mana ntsu amini. Heli yentsi ya waswili. Ntsu amini. Kwa niveau international wa ntsi, kwa djoka ta aide tsoka ontsi kadjo hudja. Ila canette yado hudja, ila COVID-19 yaka hudja. Ntsu amini kadjo hudja. Mana yentsi, harumwa niveau international, ngamdjo subuti, ngamdjo subuti, nifanye mpari, c'est bloqué. Au niveau international, yentsi itrilwa harumwa harumwa crise au niveau international, hata wowo ngwadjuwao. Hata wowo ngwadjuwao, henu mbapvi ntsi ya waswili. Apvo nge, nakera dhi raisi wa daula, mahala kadu yaliyo, yaredjee. Très bien. Mndru mwone, yende, yude bavu yahe. Ya, kiabone naho, yatowe ze mali. Kaudo zilo yapvo za Wakomori, yawanike. Yawasaidie wandru walobangwa. Wakati wonge sisi, ni mabana Sidi Hassani, ni mabana Appel de Marseille, ni mabana hindrini, ngeri, rike karibu na inshallah. Marahaba, marahaba, mtukufu Mohamed, gouverneur kao, aka candidat harumwa ze élections za gouverneur, kao ndo ramlahika harumwa passage ya djonda wonu la, ya ramlahika harumwa ye plateau ya Chaîne Libre des Comores, yadje, yarunishiye ze fikira zahe mwishi ya namna akahamba pvanu, mwishi ya namna hamba, yeye hamba ukaya, ye ambition yahe, ndo hwenda ya proposer projet ya nyumeni, société ya nyumeni, harumwa she isiwa sha Ngazidja, na ye hakana faliki yaka ndjema ndo ndo ndo, parce que hakana muda waka mezi 6 nga haka hundru u gouverneur, ye she isiwa sha Ngazidja shidjo ka shi développer ha, haonesa ndo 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 ila ambition ko hakanayo, na ye haono ka, haka karibu hakuna wandru kao waka huruma she isiwa sha Ngazidja harenge expérience indji yo nde haka motivé yende harumwa ze élections za gouverneur. Et puis, haredjei wadjau kaya ngu condamner ze voti zaka zapvira, ngoneso ka Ibrahima Mze hamboho ze voti, Ibrahima Mze kadja hundra ze voti sha hamboho, na ye ka Ibrahima Mze ngwendo yafanye investiture yahe le 23, ngombo Mngu pvahe yafanye yahe, harumwa le bavu ya Puha, le bavu la Mbadjini, kao ngudjo para ze média pia zike yapvo. Et puis, haonesa wadjau mtukufu, monsieur gouverneur kaya, katsu uria hata ze menaces ukao nde zafanywa ne porte-parole, ukaya yende yapashe moto, iho tsi ndo yaliyo, yeye ngo harumwa, ukaya kena ukiri, ngebidi wandru wabadilishe système ndo djina ya nyumeni, kena ukiri wandru watsobaki pvala, ngebidi yo hedi ngohi ye jeunesse, warenge le devant, ili ye ntsi ibasauhe kena ukiri, rangu pvala hata na leo itsoka wandru nda wala wao, kati mhara, na ingu mwambio kaya, c'est le contraire, heni sama ndo wadjo hundra sirikali ya uhaki, ngwadjo saisisse, haina ndrongo, ukao wandru wanu ndo wazi profiter, waziboha, wanantsi na ye haredjei wadjau kaya, ha condamner kabisa yo kaya, leo tsi haki, tsi haki. Na tsena haziredjei ndo ndo ndo, ukaya, ye mhuu wahe daula Azali Assoumani, d'un côté ngwa préparer yo 2 millions, 2 millions, wende wafanye gaspillage ya investiture, na d'un côté, ye midji, ngiyo harumwa miro ya madji, ye midji, wandru ngwafao, wandru ngwatabihao, wandru wa perdre ze mala zahao, harumwa ye malaho yahao wontsi pia, tsi haki ukaya mali djezo zirengwa zende zado gaspillelwa, na apvo Wakomori ngwafao, ngwatabihao, ngwa harumwa crise, ngwa harumwa souffrance. Mwishi ya gouverneur, zinu ngwa sababu pvanu zontsi pia, ngarudjo mritsazani pvanu, mfanye ye analyse yahanyu, namna mwadunga gouverneur izo yakahamba, ni namna mwaelewa, na ye ngwambo ukaya, le 26 mai, kapvanoka investiture, na kangiyo ngedjo fasa nkule, hamrengeni mazahidi pvanu, sisi ngarombo Mngu dje riredjei, rimunishieni, ngarombo Mngu, ritserike Komori, mana hamba ngudjo ripara, ngudjo rilahi, ngudjo ripveshe invitation, ngarombo Mngu rende rake yapvo, rende raone rike mazahidi. Hata mpaka lapvo ngarudjo mshukuriani, rimbushileni marahaba, monsieur le gouverneur, kanga una message ya mwiso wadjo tsaha wambo wandru warudungao, ne wadjoka uridunga makati yadjao, alizinga rushiliao. Wewe, marahaba mendji, wala, wakati nadja pvanu, mwana Mohamed, mimi randzi djana, ha, luswali lo mdidi waza. Minhum, ntsuhafiliha. Ile zintabisha usoni wandru mlo hunu manga. Hele ntsi yahanyu iliyo. Ntsi ngiyo harumwa daraja ndziro. Uhenda Moroni, uhenda omidjini, heli, ezo ndrongo zaka tsi ndeli ziliyo. Yo mi naka ufikiri ukaya. Pvanu, yo nde poison ikao ilazimu, Mwenyezi Mungu naripvoneshe, kusiri kwa Komori, wefubani. Harumwa ilhamu, yani kwa Komori fubani. Investiture, investiture. Hawatonu wadiwazao ye crise, wadiwazao ye pauvreté, wadiwazao ye développement yahe ntsi. Wadiwazao ye développement ngari, ngarambo ye tourisme. Tsi hali yapvo, mois de kamwa pvendze, ima, wananyasi mlo hunu ntsi pia ngamtsuka wende. Inga nyiradhi msweda harumwa madjaya, msadjadja, mafitsi, baizi yeye, watsikata, basi. Apvo nge, yo naka ufikiri ukaya, leo, ngarutsuwa feri ya madiso, Minhum dossier ndziro hama ndizo. Ngamdjo hundra wandru wendji. Pose masuala ikao, wami rikari zitrantsiani. Tsikasubuti nilapve amini mwana Masida sana, utimisi. Kari hantsi wandru, Aliston. Hunu. Kari hantsi kwa ngwadjo ufanya. Haini zo fanya. Problème ya mwenje c'est fini. Tsuka hisa. Aliston c'est quoi? Wandru wananyasi ikao, ngwaone mienje ya des éoliennes. Kari hantsi kwa wananyasi wa Sénégal. Maloporo Casamance. Ngwarisaidiao avec des usines. Ikao ngwadjo warenge ze produits ko ndo rilo nazo. Randzi udja ze embe, randzi udja ze koroshe, randzi udja ze ndjugu, randzi udja ye mafeleke, randzi udja hindri, waziproduise, ala, renda tsahe produits zindrwadji ikao ridjo fanya, pourquoi pas renda ndjie harumwa, hindri zindrwadji ufanya blé. Sho wananyasi, Mwenyezi Mungu namsamihini, mana emba hindru lo ndziani, investiture, investiture, investiture. Sha pvala gouverneur, sha ngamdjo ukaya. Sha pvala gouverneur, djo pakolo liba ilo utimizi. Pvala rizambo mandoni ukaya, wendji hushena mlando amba ukaya. Izo pia hufanyishiha de kaye régime inu ibadiliha. Oui, she régime ibadiliha. Ibidi wandru préparé. Ngandro préparé. Ngandro préparé. Nge lazimu wandru préparé. Itsobadili handru hadja djundru djalu vi. Atsobadili handru hadja djundru harumwa mwanga yuko fanya. Inde mana mimi, adu, mwana yangu ni kuziswala ukaya. Ii, pvanu, rihadalwa, pvanu namla ukaya candidature aho yo ya Mtsudje, uka mvizi wa ni Mtsudje. Mwana mamtimizi yao. Mimi, ye mazimedji wangu mi wandza. Wa Mtsudje. Nana mi watukuza, ni wana kadwaliwa. Wala mimi amdjo watukuza. Amhoniko mfano ukaya. Randzi wakati nalola Mtsudje, yo raha Athumani Azali djaka raisi. Yo ikaya 2009. Bahi 2009, mimi tsipveha mfoma mdji, ba hata pvaha mi mfoma mdji. Haini wadja mfoma mdji. Yapvo nge, yapvo ngo nisokaya, mimi hwelewana no mdji. Mi hwelewana no wandru wa mdji. Mi hwelewana no wanama. Mi hwelewana ni mazimedji wangu. Mi hwelewana no wandzani wangu. Mi hwelewana no wandru wa mdji. Mi hwelewana no wanazioni. Minhum, tsandza nifanye yahe transport scolaire, nakana irenga na itria ahadi, hasibabu wanazioni wa Mtsudje. Kwa watsitabihe, ili uka ngamdjo fanya, haini zo fanya. Ye mandat yahangu ya handani, le premier mois, nakana ngamdjo tanziani, le bus scolaire. Mnashioni de université, yake makini, yapashidjwe pvo tasi, yarenge bus scolaire, yende likoli. Yo, tsikaya huiona, hapvo naona wo. Wana hatru wa Mtsudje, no wana hatru. Walo mabavuni pia, walo Tsaweni, walo Ntsudjini, walo Mbeni, walo wandzo, wadja heli kwa watabihao, huono, wana Masida Hassan. Helo wanazioni watabihao, kengwao pvala msiridju ya kudura, helo kao, haini mndru kao ngudungo gari. Iyo de barnamaji. Rakondza rihentsi handani, handani, handani de problème scolaire yaho wanazioni wa université. Yapvo nge, ntsina udjua ngamomba Mwenyezi Mungu biidhnillah. Kaya ngaridjo omba Mwenyezi Mungu, rionane wakati wa saya, rionane na makati ya saya. Na udjua ukaya, ngari mnikoni twama wananyasi wa Komori. Ngarengo pvanu biidhnillah hadi ukao. Haini wakati ndo kana zi mamlaka zinu. Ngadjona na face en face. Face en face, biidhnillah. Ye mwinyi, hudhulumu yentsi, ngudjo rambulwa. Ye mwinyi, wandzo yasaidiye yentsi, ngudjo rambulwa. Ye mwinyi, wandzo yahini ye mwana Mkomori, ngudjo rambulwa. Wakati uwo, wananyasi mlo hunu manga, ndo djo uhwisa ye coopération décentralisée, fanye pvwadzima na sinao, wananyasi mlo hunu manga, mdjo udjua mke à l'aise. Harumwa un beau pays, ikao tunda rifanye, ikao biidhnillahi, Mwenyezi Mungu yadjaaliye, biidhnillah. Mwenyezi Mungu apvehe wandru, biidhnillah, ya Rabbi, ya Rabbi. Mungu apvehe wandru, walo na huba, djeheli zentsi zilio, zina huba zentsi hao. Apvo nge, ngaribesheni marahaba mendji, wananyasi watrangazadji Chaîne Libre, wako kartsi zindji, sufanya zi pvwadzima, nane siasa hangu ili mwaidunga mwa Tanzania. Marahaba. Ngaribesheni marahaba. Mana mnifanyia siasa ya kweli, mnifanyia ndrongo zindji, ikao mkaundji ya randzi Mbeni, randzi hata rende hata Telezini, randzi hata rende hata Ntsaweni. Rifanya conférence débat, Ntsaweni, nanyi, Apvo nge ngambishilo marahaba, nane ma électeurs wahangu kao, wanika uaminifu. Kata kuda ze vote, wontsi pia harumwa Ngazidja kamili, nana ngamwaniko twamaya ukaya, watsi, tsindze twamaya, babi idhinillah. Ye Komori, na wadjuwe ukaya pvala Dubai. Ezani zakaya Dubai waka mndru, hama ndasi hafikiri. Heli Dubai yakaya. Ika ntsini raha nasi. Sha bi idhinillah. Wadjo dja wandru, wadjo kana irumbi, wadjo dja wandru, wadjo hendesa yentsi, hila ladhimu, rohe harumwa zitabu zinu, wananyasi mlo hunu, mlo hende hila ladhimu, mlo bala zimataka zahanyu, mwe rumia hila ladhimu, na mwe rumia eze mashuhuli yadjo hantsi hila ladhimu, bi idhinillah. Apvo nge, ngaduna na hairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, wal afiya minkum. Marahaba, marahaba, Monsieur Gouverneur Mohamed Said, arishukura opvo wakubali hudja rihadisi lasi nawe, runishe mbapvi za fikira namna wonao situation, rielewa ndrongoo ndro, na si ngarombo Mungu ri accompagner, rike iho Mbadjini le 23 mai, yahe investiture yao. Marahaba mendji aruka mkaurudunga harumwa chaîne de Comores, mwambia. Marahaba mendji. Narjuhonana, inshallah taala, Mwenyezi Mungu natukuze ntsi yahatru. Inshallah, inshallah. Yaitowe harumwa zitabu ziliwe kamwe wapvendze. Inshallah. Honana hairi kamwe wapvendze, marahaba, Monsieur Gouverneur. Marahaba, asante. Marahaba.